Kentaurenliebe. Die Toteninsel an Merkengense Transkription das Original ist in Frage gesetzt. Im Original gesperrte Text ist so ausgezeichnet. Im Original in Antiqua gesetzte Text ist so markiert. Der Buchkatalog vom Vorderen in Namsklag wird nach hinten verkeben und mit dem zweiten Katalog teilvernigt. Die Werbung Reklams Universum auf der Rückseite des Buchs wird sowohl als Klartext als auch als Bild bereitgestellt. Offensichtlich viele werden stillschweigend und korrigiert. Kentaurenliebe. Die Toteninsel. Zwei Antike-Novellen von Richard Voss. Leipzig Druck und Verlag von Philipp Reclam John. Kentaurenliebe. Der Antikesbuch einer römischen Frühlingsnacht. Wann ein später Karneval was dieses Jahre. Die Römer konnten den Anfang der großen Narrative kaum erwarten, feierten sie doch, Juraltem Brauch Gemmes, nur die letzten Sentage der Toteninsel. So war der Mensch zu allen Seiten des Jahres narrisch. Und narrisch war das Leben, also narrisch die Welt, die Verlächeln die Optimissen der Welten bist bedeutet. CCRS. Ein narrisch Welt bleibt sie trotzdem. Deshalb bedarf die Menschheit im Jahr ein Reich von Tagen, wo sie ihr Tuefsts und Woests zwischen Offense Skautragung, sich wohlgefällig die Narrenkap aufsetzen und lustig mit den Skellen Rassel kann, eine Reich von Tagen, wo sie mit wenig Witz und Weilbehagung nach Wohlhallecken, Pulsinell, Beget so, eben, nach sein darf, so riecht nach Herzenslust und innerster Nature. Und ad dieses Jahre fiel die letzte Faskingswoche spat in den Mars hinein. Es ward bereits Frühling. Auf der Pinienwiese der Villa Doria Pamphili flackten Römer und Fremdelinge die letzten Blühenden Edelstein, die lieben bunten Anemonen, die ganz Villa Borghese duftet nach Veilchen, den Pincio vergoldeten Beetgelbe Tazetten, und von Santa Prisca aus schweift der Blick über das Weißstock der Mandelblut. Die jubilierten hoch in den Laufen die Campanelchen und die Amsel begannen zu flittern, leis, zeitweisen, die ersten Minilieder der verliebten Frühlingswelt. Den Lenz und Liebgelleren nun einmal zusammen. Endlich kommt die Narrated losbrechen. Das Volk der Romulusen behangt sich mit bunten Lappen und billigem Flitter, begnügt sich mit dem fantasielosesten und ähnlichsten, macht sich Kronen aus Schaumgold und Statusschwander aus Betachern. Es tolt durch den Corso, tanzt sollte Ello auf Treppen und Platzen. Schludet sich Strauß-Weißblühenden Campanornkrauts, Mazzetti, und Menschen kleine steinharte Gipskugel, Konfetti, ins Gesicht, es heult und jollt, und nannt das Fest feiern. Bis in den christlichen Himmel hinauf drang der Heidenlaum römische Volkslust und erfüllt die Heerscharen der Seligen und Heiligen mit heftigem Unwillen. Die lieben bosbackigen Engelneben drängten sich in hellen Haufen zu den Wochen vorhanden, wollten sie himmlisch aufheben und neugierig hinabspähen, was der Unten wieder einmal lossiehe. Sie werden jedoch von den zernenden Cherubimen fortgeschickt,
und mussten nun hymnen absingen, tales ze straf, tales, den Archrenisse regenden Erden Spektakel Dirk from Weisen zu übertonen. Obgleich sich die kleinen Stier heise sangen, gelang ein in das doch nicht, und wieder skalt vom Tiberstrand ein Lot überlustige Erdenfreud zu den seligen Hohenimper. Wort, Gesindel. Auf Faskingsdienstag folgte Skirmitwoch. Der Word Ukmors Lehren, Tristetten sich die gekränkten Himmlischen nicht unheimlich Schadenfreude über die gut christliche Einrichtung des großen grauen Bustags nach all der holistischen Weltlichkeit. In dem Burgkavo, dem hochheiligen Mons Albanus der Alten, der sich wie ein Monument der Erdenskenheit über die Kampagne Roms erhebt, hosten die neuen Museen. Seit dem Rom und Griechenlande fiel das Christentum angenommen hatten, hielten sich die Herrenheiden im tiefsten Innern des klassischen Wohlgebirges verborgen, welch sie jedoch auf hohen Befehl jeden Abend und Morgen verlassen mussten. St. Agnes und Santa Cecilia hatten gemeinschaftlich mit den holdesten Worten auf das eindringlichst versucht, sie zu bitten, sich taufen zu lassen. Aber die neuen Jungfrauen wollten ihrem leidenden Gott getreu bleiben und erklärten, lieber Martyrinnen zu werden als Christinnen. Sie wären sicher zum ewigen Inferno verdammt worden, hat die Sus Madonna als Mutter aller Naden für sie bei ihrem Lebenssohn nicht ein Garbeweglich verbit getan. So ward ein in den Gensesilge Wort, doch unter der Bedingung, sich dafür dankbar zu erweisen. Jeden Abend und jeden Morgen mussten sie von dem Gipfel des Bergs aus über das römische Land die Paperteppich breiten, die sie in ihrem Refugium uralten Webestalen workten. Auf solch Weise überdauerten sie in Uigerjung die Jaratosen die, wetten römisches Morgen und Abendrot und narreten sich von den Erinnerungen einsieht, the die noch von frohen Gotttheten bewohnt ward, strahlen die Tempel sich erben und Pulse Freud der Menschen und Gotte die Skarsene Jungfrauen entführt. Die neuen Verwandten nannten Jean langst verschwundenen Tige mit einem schmürlichen Surfser, das golden Zeitalter. Ihrem Urteil war freilich nicht sehr zu trauen. Zu eins Skonen Marsabens begab es sich, dass sie, nachdem sie sorgfältig für ein besonders glutige Bildung gesorgt hatten, sodeten, sogleich in die Dunkeltiefen wieder niederzusteigen. Es versprach einzeln die wohlmend Nacht zu geben und die Neuen hatten ein solch Zeit lange als einem Jahrtausend nicht erlebt. Och hatten sie gern einmal nachgesehen, was wohl eigentlich ausdem Tempel des Jupiter lächerlich worden sei, wozu sie sich noch niemals sieht gelassen. So eilig hatten es die guten stets gehabt, wieder nach Haus und in ihre Berbeit zu kommen. Denn nachts mussten sie für den nächsten Tag die Morgenrot worken, wie sie über Tag nur nach mit dem Abendrot fertig würden. Die Schuld war die himmlische Illumination über Rom nicht immer gleich herrlich und Gluten und Glanz. Unter Anführung der feierlichen Uranien Arten sich Polshof man den gewaltigen Rusten, hinter denen die Mohren von Leichem Altestem Heiligtum lagen.
Noch waren hier oben Wipfelungsweich winterlich grau, denn der Lensbigen sein Bluehoods wissen erst in der Tuf zu treiben. Kroch gar langsam und musselig den hohen Berg hinnen, den dann freilich in ein Pyramid von Blüten, von Veilchen und Tazetten, von wilden Ponyen und Orchideen verwandelt und mit Choren von Nachtigallen bewolket. Die Skonen hatten den Ort beinahe erreicht, als sie mit leisem Schreckensruf wie gebannt stehen blieben, als großblutrotes Schiebstieg über den Gipfel der Wohlmond auf, und von diesem mystischen Hintergrund hob sich, hoch und schwarz, ein KIUZAB. Wohlechmse habenste Gottdienst sein Stadt gehabt, befand sich ein Kloster der Passionissen, aus den Trümmern des Tempels erbaut. Die Jungfrauen entwichen. Dann sprachen sie untereinander, weil it let von unseren Göttern doch noch der ein oder der andere. Es ist nicht möglich, dass Algester sein sollten. Irgendwo het sich juis noch ein Alter, darauf warp fern, ein Bild soll, zu der Wifle die Handy erheben dürfen. Lasst uns daher in dieser Mundnacht aussehen und nach einem der Götter Roms und Griechenlands suchen. Also wandten sie sich und heilten am Skau nach einem Weg in die Tuf der Walldungen hinab, die den Berg einhalten. Einen zu fassen blitzt es geheimnisvoll auf. Es waren die Kraterschen von Albano und Nemi, auf den dunkle Flat Luna ihre Strahlen warf. Sie workt orchumjet der neuen fleißigen Weberin in ein der US Silberglanz. Denn der Antik Foltenwurf, der ihre hohen und schlacken Gestalten gar feierlich umwollt, waren der Jaratosen die den doch etwas abgetragen, so dass die Herrlichen sie ähnlich schäbig gekleidet in hergingen. Nun aber umnaltet sie himmlisch Glory, nicht anders, als gehorten sie zu der Skar höchste christliche Heiligen, diese Richten des gekreuzigten Thronten. Sie fanden die Straße, die abwärtsfahrt. Es war die Uralt via Triumphalis, darauf einstmals den latinischen Fessen die Volke schaffen in Positionen den Mons Albanus Importzogen kamen, ausdem hein der Frontina, dem Teil von Aricia und von Romha. Nicht nur Priester und Fromwollitäten die Pilgerschaft, sondern auch Siegreckfeldherren mit Urlaub bekranzt. Als die unsterblichen Schwestern diesen Weg in dem aufsprechenden Buschwerk entdeckten, überkam sie ein heilig Freude, denn erfahrt sich einem Tempel, also eine Gottheit zu. Das Schwarzlave-Pflaster somten zu beiden Seiten weiß und Blorenemen und purpurblutig sich claimen. Von diesem römischen Lens flockten Diltenden Efrig und flockten Juindi, mit welchen sie das Standbild eins, weil it durch Zufall, übrigbliebenen Gott schmacken wollten. Auch ihre eigenen Stirn kranzten sie, was seit ihrer Verbannung nicht mehr Gestellen war. Als sie auf ihrem Haupt die frisken Blüten füllten, ergriff die Helden in heißen Sucht nach der Schönheit der Welt, die sie hatten verlassen müssen, und die in immer neuer Herrlichkeit geblieben war, mochten Sitten und Götter kommen und weichen. Zu drehen fasten sie sich bei der Hand, stiegen Tufer und Tufer hinab,
Schritten Witter und Witter in den Mundlands hinein, da von sie selber strahlen zu sehnen. Sie erkannten die Gegend, den Hain der Diana von Aricia. Die Wipfel wollten über ihren bekranzten Hauptern feierlich Kapell, welch die Musigen Mundi Bestien Stamm als sollen aus Smaragd stutzten. Und durch das Lobwerk der Niederhangenden Asts schimmert aus der Tufein Kreisrudi Silbflatsch, der Spiegel der Christchenschwester des Letenden Gotts, von den Christen dieser Tig in Roem wirkenen Lago die Einemi genannt. Aber vergeblich scouten die nun nach dem Sieg in Rund Tempel aus. Der sich einstmals auf einem Felsen vorsprang des hohen Ufer anzuhob, vergeblich losten sie auf den Gesang der jungfräulichen Priesterinnen. Och die wunderbaren Schiffe der Kaiser Tiberius und Caligula konnten sie nirgends erspähen, und als sie über die Narzissen schritten, darauf sie Masch Frühlingsnacht himmlicherweise Diadungsfeier begonnen hatten, empfing sie ein Einsamkeit, als wären von allem göttlichen Deskenheitstrunknen, hitten Heidentums nur sie übrig blieben. Doch hofften sie noch immer zu finden, was zu suchen sie ausgingen. Also eilten sie Witter und Witter. Auf der Via Appia Antica schritten sie schwebend dahin. Der Sommer strahlend Wander strieft die schwollichen Lavastein und ihre Fass, die bisweilen den Boden beirrten, spürten die Tuf in das hart Gestein gegrabenen Spuren der Wagenräder aus den Seiten. Der auf dieser Straße eingewimmel alle Wolke schaffender Erdrom zerdrängten, dem goldenen, dem uigen Rom, Roma eterna. War aber Rom uig, so mussten die Sechenden in Rom auch die uigen Götter finden. Grabmals erregten, linken, die traurigen Ruinen der einstmals gleichfalls für die uigketeritäten Totenpalast. Regten, linken gestuert Säulen, trümmert Sarkophag, gebrochen, einstmals herrlich marmorbar. Deju ringsum, schweigen des Tods in den Laufen. Vor den Schrittenden, den Schwebenden, ein lang gezogener Leitstreff, hoch in den Horizont hinaufsteigend, als stünde der Himmel in Flammen. Dort, vor einen, lag Rom. Ganz Rom musste in Flammen stehen. Schon einmal hatten die hohen Jungfrauen Rom brennen sehen, der Rutschlus son der kaum der Viraten Agrippina über Rom hört. Als Nero im Anblick der lodenden Stadt im Schwanderpuls, die Strahlenkron auf dem Haupt, Zalea den Brandtrohus besang, während sie in den Twitchen, hinauf nach Tusculum, und sie hatten die Stadt der Gotteslästerung lang gemieden. Hut nun eilten sie dem brennenden Rom entgegen, getrieben von einem Gedanken, der sie hinzog wie ein geheimnisvoll Wald, wenn noch Gottes sind, so müssen sie in Rom zu finden sein. Sie langten. Aber, wo das Rom? Das. Wo waren die Tempel, die Basiliken, die Portiken, die Altäre, die Bildnis in Marmor und Erz. Die Bildnis von Göttern und Helden. Versunken, verschwunden. Hier ein Ruin, dort ein Ruin, ein Traumastück hier und dort. Sonst nichts.
nichts, nichts. Als und als versunken, verschwunden, als wäre es niemals gewesen. Aus Weithoffenen, erschrockenen Augen schauten die am Himmlischen um sich, eng drängten sie sich aneinander. Doch auch jetzt noch flüsterten sie sich zu, wir wollen suchen. Wir müssen finden. Nicht unsere eigen Götter können tot und begraben sein. Und sie suchten. Vor ein Band Mensch drängt sich durch Roms Straßen und über Roms Platz, Narren, Narren. Plötzlich entstand ein Zusammenlauf. Es entstand Tobensgelächter und Geschrei wie von Besessenen, die Masken. Set, die Masken. Wer sind sie? Kein echten Narrinnen. Set doch, set. Die Dampchen wollen uns wohl klassisch kommen. Antik. Als Musen haben sie sich verkleidet. Set nur, als Musen. Wonem wollen sie tan? Was würden sie sein? Hetaren, Dernin. Set, set, set. Schwarm von Harlequins und Columbinen rasten die hohen Frauenwesen, die nicht wussten, wie ein Gesture, die ausdem Dual nicht fliehen konnten, sich nicht zu retten vermöchten. Das hatten sie nun von ihrer heißen Sehnsucht nachgetan. Die übertreiben es am argsten. Sie verhöhnten die wundersamen Erscheinungen, beschimpften sie, dass sie etwas so ganz anderes vorstellen wollten, als sie selbst wären. Sie lachten ein in ins Gesicht, zerrten sie in ihren Mundlens geübten Schwanden. Die Römer desigen fanden die fremden Frauen wohl schon, sie wären ihnen jedoch zu feierlich und heller. Auch wagten sie fort vor den ephesitigen Römerinnen nicht laut zu beünden, stimmten daher ein in den Westen Lärm. Sie bliesen grulich auf Blöchen in Trompeten, schwangen mit Luft gefüllt Schwinzblissen, schrien durch die Straßen, die Musen sind wieder da. Al nun. Was wollen sie wohl bei uns? Als ob wir sie brauten. In unserer Zeit die Musen. Hein Weg mit einen. Dernin wollen wir haben. Riest in die Masken ab, damit wir ihr wahres Gesicht sehen. Denn ihre Göttlichkeit haben sie sich aufgeschminkt. Es gibt auf Erden kein Göttlichkeit mehr. Gerade, als die Entsetzten sich in den argsten Noten befanden, kam eine Wortet Hilfe. Ein recht seltsam aufgeputzter Karren zog die Aufmerksamkeit des Volks von ihnen ab. Als Galeeren strafflinge kostümiert Männer, blühe die Junglinge und Welkgräs, zogen die bunten Wagen. Sie trugen blutrot Kleider, hatten blutrot Narrenkappen auf, an Handen und Füßen klirrten Ketten. In den Karren aber befanden sich Korfleiqueber mit nackten Armen und entblößten Brüsten, Backentinnen worstelend. Jed fahrt ein Geisel, mit der sie auf die Mengine eb. Dies hielt auf vor Entzucken. Männer und Frauen stießen einander unter die Räder, von den Skamlusen gegesellt zu werden. Und die Gefahrischen in Puls dacht kein Ziel mehr.
Trunkenvortolheit bereiteten die Fastnachtsnarren den Königin in des Römischen Karnevals einen Siegzug durch die Stadt. Die nun entwichen der allgemeinen Orgie, gelangten in ein Dunkelgas, wo es einsam war, standen nahe beieinander und wollten anheben laut zu klagen, wie schlicht es ihnen auferding. The jedoch sprach begütigend, sie reden nicht mehr unsere Sprache, haben sie langst vergessen, wie auch uns selbst. Also können sie uns nicht verstehen. Ihr Lieben, lasst uns daher in Frieden weiterschreiten und voller Hoffnung weitersuchen. Gewiss würden wir doch noch Gott finden. So gesture es denn auch. Es blieben diesen Teilen der Stadt menschenleer, dass so sie unhindert ihres Wegs wandeln konnten, von dem sie nicht wussten, wohin sie fahrt. Sie kämen hohen und praktischen Gebäuden vorüber, den Pforten weiter von standen. In weil diese Häuser treten sie ein. In Weilen erkannten sie bedem Mondisselten, dass sie vibrierten, die Säulen ihrer Tempel, und in allen Wand der Bleich, blutig Christen heilend, der Dornen gekronti, gekreuzigt Siege über die glückseligen Götter. Sie überwanden sich skauden dabei, und fahren fort nach einer Gottheit zu suchen. Von den wissen sie ein Teil wären. An mancher Hauswand, mancher Straßeneck befand sich das Bildnis einer Frau, darunter ein Matzleichtlein glatt. Immer war es dasselbe unsaglich traurige Antlitz. Einigmal war die Brust durchmerzensreichen von Schwerten durchbohrt und ihre Augen weinten blutige Tränen. Von Mitleid ergriffen, blieben die Musen vor Maria stehen. Sie erkannten ihre Hochverbitterin, und dies und jenes nahm sich den Frühlingskranz vom Haupt und let den blühenden Schmuck schweigend bedem blassen Bildnis nieder. The war es, als ob die leidensvollen Lippen der Gottesgebärerin ein leises, ganz leises Lächeln spielt. 5 Schritten sie, und betreten ein breite Straße. Och hier war es einsam. Aus der Ferndrang der Karnevalslärm zu den Wandelnden herüber wie das Röschen eins Meers von Stimmen und Tonen. Zwischen Zwirrichen von Palästen ging es allmählich hinan, einer festlichen Treppe zu, inmitten von weißblühendem Buschwerk, dunkelm Lorbeer und feierlichen Palmen. Glitschweißen Rosen lagen die Mondestrahlen auf den Marmorstufen. Langsam stiegen die heiligen Junse hoch. Auf dieser umfingen Säulenholen einehens, im Mundlens wie silbernes Standbild, beidesen Anblick den Skonen Heiden in etwas Liete die beschwerten Gemüter ward. Und plötzlich rief die ein, es war Jungfrau Cleo, mit fast fröhlicher Stimme und Mien, das ist unser lieber Mark Aurel. The ecketen im Chorus, das ist unser lieber Kaiser Mark Aurel. Doch dann sprachen sie untereinander, eigentlich ist gar nicht unser lieber Kaiser. Denn eigentlich hat sich uns herrlich wenig gemerkt. Das kam von seiner großen Gelehrsamkeit. Bei solchen gelehrten hohen Herren geht es uns nicht allzu gut. Och wir wollen mit ihnen nichts zu schaffen haben. Immerhin,
Wenn man so verlassen und verloren ist, wie wir für man sich einem alten Bekannten zu begegnen dort. Und nun hielten sie vor dem Kaiserbildnis ein kleines behaglichen Schwarzchen, welch sie derartig erfrischt, als wär einen auf dem Kapitolinischen Hügel von dem frühjünglichen Nebenganymedes eigenhandig ein Scale Nektars kredenzt worden. Wie sie hineingelangten, wussten sie schließlich selbst nicht. Genug, sie gelangten hinein. Vor einen öffnet sich Saal auf Saal, und jeden Saal füllt ein bleiches Stumms Marmorfach, ein Heerschar olympischer Gestalten. Die schneegen Gleiter umflossen die Monstralen, dass sie in unerdischer Verklärung erglänzten, aber sie standen regungslos und blass wie Gästebien. Es wären die Bilder ihrer höchsten Götter und Göttinnen, nebst allen heidnischen Sippen, Faun und Satyr, Nymphen und Kentauren, Deju Amazonen, Heroen, Epheben. Ochantinus neigt sein Jungs Haupt mit einem Ausdruck unsäglicher Trauer, und samt likewise griechen Lands wären wie zu einem Kongress versammelt. Die Musen eilten von einer Statue zur anderen, schauten und staunten, grüßten die Marmorbilder, nickten einen zu, sprachen zu einen, erhielten kein Antwort, klagten, weil sie starr und stumm blieben, empfindungslos in der Stein. Wie aber ward den guten Jungfrauen zu mut, als sie ihren eigenen Gott und Herrn, Apollon Musigettos, erblickten, in wollendem, feierlichem Schwand, bekranzten Haupts, im Arm die Leier, den Seiten einstmals Melodien und Stromten von Klang. Verlose Steinorcher. Die Szenen umringten die gottliche Gestalt, schauten dem Herrlichen in das emporheben strahlende Antlitz, riefen leis Szenen nehmen, dass es wie ein erstigter Jammerlot durch die praktischen Holen und die Riehen des schimmernden regungslosen Skalt. Nachdem dieses schmierlich Wissen ein Weile gedauert hat, trat ein der Musen vor. Es war die Jüngst, ein zierliches Sitzgeskopf, ein schlankes eine Blumgleich, eine weißen Lily. Denn so bleichelten durch die Veilchen blauen, vom Mundlit getrankten Schleierjub die Kleider, und das liebliche Antlitz, daraus groß dunkel Augen strahlten, hat die farbmatten Elfenbeins. Typsical was sie jetzt begann, war wie ein Opfer, welches das Feinwissen ihrem Meister vor dessen Standbild darbracht. Sie hob einen Reigenen. In wundersamem und wundervollem Rhythmus bewegt sie sich, dass die ganz gesangliche Gestalt zu einem klanglosen Wortlaut, einer stummen Melodie ward, ihr Tanz zu einem Lied, einem Hymnus. Plötzlich ergriff es euch die ernsthafteren Schwestern. Sie fassten sich bei den Händen, ließen sich wieder, satten sich von neuem, neigten sich, bückten sich, erhoben Haupt und Arm. Selbst die gewaltige Melpommen ließ sich herab, an der anmutigen Huldigung teilzunehmen. Freilich behielt ihr erhabens Antlitz seinen Ausdruck dusterer Majestat und ihr schmierlicher Mund blieb fest geschlossen, wo sich doch sogar die großartige Dame Cleo himmlisch bewegt zeigt.
Die Huldigung der neuen Musen vor der Statue des Sangrechen Gotts im Kapitale heilt ihren Hohepunkt, als Polyhymnia die Lieblichen Lippen Aufnitung zu der Weise des Reigens einen Gesang anstimmt, wie die Welt nicht mehr gehört hat, seitdem daraus die alten seligen Götter entweichen mussten, und der Gipfel des Parnasses wrodet. Während des himmlischen Gesanges nun rinnet sich das Wunder dieser römischen Frühlingsnacht. Six Geistesbuch was. Die Stimmbilder sich gespenstisch. Die holsterenden Augen bekamen Blick, die stummen Lippen öffneten sich. Atem schwellt die Marmorbrust. Ein lang gezogener Surfer sittet wie Hafenten durch die Sail. Langsam, langsam beginnen die Unbewetten sich zu regen. Ein Scowl überlief die unirdisch schonen Kappe. Ein Arm hob sich, ein Fass. Von den Postamenten glitten sie herab. Sie standen auf dem Marmorboden, schritten, nun gab's ein Duell nach der Saul wie Halte gestalten. Die ganz Antike ward lebendig in all ihrer Herrlichkeit, wie sie in solcher Vollkommenheit nur einmal auf Erden war. Götter grüßten Götter. Apol konnte es nicht unterlassen, zum Entsacken seines wohltrunkenen getruen Gefolges unverzüglich in die Seiten zu greifen, denn selbst ein Gott hat sein Menschlichkeiten. Jupiter hat sogleich mit Juno ein kleine Häschen, die dadurch zum Ende bracht, dass sein Bundel Blitz schwang. Minerva ließ sich mit den weisen Griechenlands in einen wissenschaftlichen Disput ein. Der Kriegsgott begann mit der holden Psyche, die ihren Amor einfugstehen ließ, einen nicht ganz harmlosen Flirt, wodurch sich die Küste Diana in ihren Gefallen ernstlich verletzt fällt. Auch die verwundete Amazon des Lysipos und der berühmteste Bendigolier aus Pergamon befanden sich unter der Mensch. Die Kriegerisk dem zeigt sich entschieden tanzestig und der Armheld sah sich nach einem Becher verlernen der ein nach all den erlittenen Todesqualen starken sollte. Dionysos Urchian in voller Majestat seiner Gesangskön unterheilt einen solchen Zulauf seiner samtlichen männlichen Saul wie weiblichen Trabanten, das in den Sälen Arges Gedränge entstand. Bacchantinnen und Satyr brachten schwellen die Troben herbei. Der Mädchenhaft lieblich Jungling des großen Praxiteles blies für den Gott auf seine Skalmir ein Hirtenweis, und von der berühmten Musik flatterten die Tauben auf, die Vogel der Venus. Sie kommt. Einer flüstert es dem anderen zu. Ein Raunen gab's. Ein Röschen wie von Waldeswipfel und Meereswogen. Ein Geheimnis voll Bewegung entstand, ein Fieben die errichtet höchste Erwartung, sie kommt. Die Götter selbst schufen Bahn. Es bildeten sich gleichsam ein Via Triumphalis, welch sie durchschreiten sollt. Ihre Tauben flogen ihr voraus. Und sie kam. Die Hochfrau vom Kapital, der Göttin in Großest, die Spenderin aller Seligkeiten, die Beswingerin der Welt. Zugleich der Weltbeglückerin, die Einigtoricht der Weltverderberin Skelton. Auch die Venus des Praxiteles empfing für dies ein Frühlingsnacht Leben.
und Tratierherrschaften. 7 und voraus seine großen Mutterschritte more. Der geflügelt Gott spannt den Bogen, letten, skos sein Pfeil ab, mitten hinein in die Mensch. Dem kleinen Unhold war es vollkommen gleichgültig, wen traf. Machem seine Opfer, sie waren wie Sand am Meer, where ein Todeswunde besser gewesen, als der Wurf, der wenige verletzt als Mackenstich. Dabei hat der Gemmensch vergleich nerps das uns hineinsunschaldengels mit keine Lachel. Im Gefolge der Siegerin über Götter und Menschen befanden sich zwei Kentauren, ein Jüngling und ein bärtiger Mann. Auf jedem der Fabelwesen ritt ein Liebesgott. Der geflügelt Kleinkerl, der auf dem Jungen trabt, hat Mühe, sein Menschenross zu bandigen. Es war solch junger und unbändiger Giselle, mocht selbst die Fidelität Last auf seinem Rücken nicht dulden, spartet alle Risiken des Bengels mit einem Übermut, das die Bedense Belustigung des ganzen antiken Publikums ein garartiges Schauspiel bieten. Desigen der Alt, das Amolein hat dem durch sein Pfeil getroffenen Bedarm auf dem Rücken gefesselt, und quält sein Opfer mit der ganzen grausamen Wollust, die den Wit zu einem Waren hingemacht. Und dann wollt der Schlingel ein Gott sein. Das Stils Antlitz schmerverzet, entstellt von Skam und Selbstverachtung. Want der Kentaur nach seinem erbarmungslosen Peiniger das Haupt. Ein Stonnen wie Sterbelort entrang sich seinem Mundi. Aber die Billetten antiken nur seins Jungen überlustigen Gefahrten. Bedem allgemeinen Befalls Ghettos starb der Aufschrei des Gefesselten und sein Quilgist brot den vergifteten Pfeil als Geisel, womit dem zu uiger Lieb und uigem Leid verdammten den Rücken peit. Was jedoch bedem traurigen Anblick als das traurigstürchen, war, dass der Gepinigt nicht die leiseste Anstrengung macht, sein Bandi zu lösen, den Dämon Shuttle, und sich von dem Martyrium seiner Leidenschaft zu befreien. Mit gelem Willen, gebrochenen Geistsertrager Dieskendung seiner Mannheit. Und das mit dem Antlitz eins Heroen. Also gesture im riecht. Plötzlich brachen Götter und Göttinnen mit allen anderen in ein Scarlets-Gelegter Aus, dem Jungen Kentauren Gelanges, des Boschafen Skarks los und Ladei zu werden. Mit einem regelrechten Purzelbaum flog der Gottleik Lummel vom Rücken des Tiermenschen herab. Und ward zum Glück von einem beheadten Nymphlane aufgefangen. Sie zum Überfluss druckt die Hold den Neben wie ein Wickelkind in ihrer jungen Brust, ahnungslos, was für einen Säugling sie sich belegt, denn der Bursch konnt des Magdlens Herzblut trinken. So ist es nun einmal mit der Lieb. 8 Jupiter und Juno, Dionysos mit seinen Bacchischen Begleitern, Apoll mit dem Gefolge der versuchten Musen, all die Herren und Herrlichen waren plodend und lachend durch die glanzvollen Seilschwalt. Jetzt aber heilt Frau Venus Hof. Sie thronte auf einem antiken Marmorsessel, dessen Leonin Sphinx stutzten,
und ihr zu fassen lagerten ausgestreckt die beiden Kentauren. Ein Ingebo die Gottin, sollt ihr geschickt. The ihr wir verliebt seid, so gehört ihr mir. Dich heiß ich jedoch einen Liebenden, want sie sich halt wohl zu dem alten. Weiss ich erst, wenn du so gewaltig liebst, dass du durch einen meiner kleinen deine Liebwillen ein Martyrium erduldest, kann ich dir violet bestehen in deiner Not. Nicht jetzt sprich. Zwist soll der Jungredden, der einrichte verrachte allerliebst not zu seins Kind. Dafür soll der Lied was mehr bassen dort. Der von der großen Gottin Geskolten lacht helauf, herin beginner mit der hittesten Mien, o Gebieterin. Verliebt ninst du mich. Als ich von der Hand eines Meisters noch nicht in Stein gebannt war, bin ich das seit meinen Nebengeren jeden Tag meines jungen glückseligen Lebens gewesen. Und wie verliebt war ich. Ich let in den Walden und auf den Flüren Kariens in Kleinasien der Wunderkonenstadt Aphrodisias, die ihren heiligen Namen nach die hat, und wo die die praktigsten Tempel erbaut, die heiligsten Bildsäulen errichtet waren. The must ich, arme junge Kentor, mit den Wollode Jubel bis über die verleiben, in jed Najad und Dryad, in jeds Nymphlane, das mein Vorgejangen und Lebenslastenden Orgen erblickten. Ich kuste all. Und wenn ich kust, der verfiel mir. Denn es war, als hat ich zu Aphrodisias das Kussen von die selber gelernt, die Gotteslasterung. Niemals hattest du dich zu einem von meines Gliedchen herabgelassen, zu einem Tiermenschen mit Schwif und wir fassen. Ich must mit daher mit Geringeren halten in Begnügen, und ich begnügt mich. Be deine eigen Gott thiet, was für ein seliges Leben ich fahrt auf den Blumenwiesen, am Rande der Bach, unter den Wipfel der Hain, die den Inskenheit strahlen die Stadt umskotteten. Jeden Tag, jed Nacht, hört ich einander, jedeben nur ein einziges Mal. Sie wollten mich behalten. Ich belagt die verliebten Skonen aus und warf sie von meinem Hals, wie vor in den Schlingel, der mir den Herrn und Meister zeigen wollt, mir. Ich bin die Gejangen selbst. Bin das Tier, das in jedem jungen Menschen steckt. Ein Stück Nature bin ich. Sogar ein Stück gottliche Nature, meinem verdielebsam Trotz. Solch Gejangen ist titel verlieb in Bestand igem Witchsel. Verstehst du? Was jedoch mein wanigstes Glück war, sollt zu meinem Glück werden. Das rennet sich folgendermaßen, die Skaren der Skonen, in die ich verliebt war, und die ich für ein einzig Brot nackten meinem Hirten heilt, vrenigten sich gegen mich und schwören mir Ratsch. In deiner Stadt let ein berühmter Bildhauer, Aristias mit Namen. Zu diesem Mann schickten sie ein Gesandtschaft des Künsten und zugleich Ratschige erigsten. Sie sagten und beten,
vor den Toren der Stadt Horst ein junger Kentor. Das ist ein ganz schlimmer. Stellt uns uns chaldischen Jungfrauen auf allen Wegen nach, be Tag und be Nacht. Wir können nicht mehr unsere Kruse Quelle tragen, am Wasser zu Skopfen, können nicht mehr in Frieden unter den Bastien und Baumen ein Nachmittagsschlafchen halten, nicht mehr auf den Flöhen Kranz winden und den Reigen tanzen. In unserer Not kommen wir zu dir, große Meister, und verhändigen, uns von dem bösen Gesellen zu befreien. Ist so garstig, so roh. Und hat für die Voss. Denk doch, für die Voss. Von solchem Tier müssen wir amsten uns kussen lassen. Hilf uns, befrei uns. Welch Tag, Großgottin. Statt ein Verliebter, sollt ich ein Behasse sein. Und, still das ungeheuerlich vor. Jene menschliches sich war und wahrhaftig von den Habsgen Lügnerinnen betören, lauert mir auf, fing mich, schleppt mich in sein Haus, verwandelt mich in Stein, meine Violence Kantaten willen. Erbarm dich meiner. Lasse mich das Leben dies Nacht behalten. Lasse mich wieder ein junger, verliebter, glückseliger Kentor sein. Ich treb hinaus in Wälder und Uwen, und Kuss. Und ich versprich dir feierlichst, zum Dank den kleinen Kerl mit den Pfeilen von neuem geduldig auf meinem Rücken zu tragen, ich schwor dir, jetzt Nymphlane anstatt ein einziges Mal, zum mindesten durch 3 Nacht zu küssen. Was meinst du zu diesem Handel? Ich bitte dich, Großgottin, schlag ein Dot. Unter dem Jubeln den Befehl der Gesandten Zuhörerschaft, erteilt Frau Venus ernsthaft, du hast den Straf verdient. Es wird still, als der der bei den Kentoren anhob zu sprechen, mit einer Stimme, darin sein Quill nach Worten rang. Sie Gottin erhob sein entstellts Menschenantlitz. Aber nicht Mitleid flirt sein Blick, nicht einmal Verständnis. Nein ich bin usdem Land mit der Stadt des gottlichen Namens, ich wird in Stein verwandelt. Ist getrankt von dem Herzblut meiner großen Lieb, das ich fließen ließ. Denn ich wollt lieben und leiden. Groß Lieb ist großes Leid. Das haben die Gottes so geschaffen. Sie seien gepriesen dafür. Ich wuchs auf in den nonlichen Walden, auf den nonlichen Flöhen, wie hier mein Junge gefährt, dem ich sein Lied und lustig verliebt von Herten gone, trotzdem mir dadurch meins Schicksal skiff. Für mich passe sie nicht, für mich passe, was ich besitz. Einzig nur das. Bereits in meiner frühesten Jugend war ich stolz bis zum Hochmut. Und ich war glücklich von Kindern, war ich doch ein Kentor, ein Tiermensch. Ein Glück macht stolz, wie es einsam macht. De beissent ich mit Nachskenheit, nach Gottlichkeit.
Damals wirst ich jedoch nicht, das Essen satt war, denn ich war damals noch ein Ziel, when ich stens want ich mit Zielen los. Mein Senin verzellet mit Schier. Eine der hellesten und herrlichsten hat ich sein Mogen und war, ein Halbmensch, ein Pferd, eben ein Tier. Ich konnte mit diesen, empfand mein Behaart wie Flüssigkeit als Schmack. Aus verkroch ich mit in den feinstesten Skotten der Hain, wagt mit Schnur in dunkel Nachten hinaus auf die Flüren. Und auch das nur selten. Denn auf den Ouen tanzten Beamannskin und Sterninstimme die Nymphen, die mein Missbildung nicht sehen sollten. Am liebsten hat ich mit verkrochen wie ein zu Tod verwundetes Wild, im Dickicht einsam zu sterben. Damals wusste ich jedoch noch nicht, dass ein mythologisches Geskop sterben konnte. Mein Einsamkeit, Gottin. Sie war so groß wie dann mein Liebwort. In der tiefen Einsamkeit meines Tiermenschenlebens lernt ich, dieses Ertragen zu können, das Spiel auf der Leier, die ich mir ausrohret und Haaren meines Rossschweifs verfertigt. Ich lost die Holdkunst vornin und Satiren ab. Sie füllten mit ihrem Wohlort die Hain und lockten damit die Skönenen. Mein Seitenspiel sollt ins Kien vernehmen. Also abt ich mit in Melodien. Sie klangen traurig, denn ich lies durch sie Mainzen satt sprechen und klagen. Wir hatten mein Weisen fröhlich klingen können. Zu den Tonen an ich Wort. Ich sang sie zu meinem Spiel. Mein Wort waren wie dieses. Mit zu niemanden Jaren wuchs meinen Glück über mein Tiermenschentem. Ich want, es sehr mein Geheimnis, welch ich keinem Wissen unter dem Himmel verraten wollt. Es zu hüten, zog ich mit tiefer und tiefer in die entlegensten Einheiten zurück, werd ich einsamer und einsamer. Zugleich mit meinem Glück, nahm ich zu ein stillsunden Hochmut. So schwand mein Jugend, so begann das Alter. Noch immer hat ich nicht gelitten, noch immer nicht geliebt. Vom Tod wusst ich nichts, fällt mit Indissen wie tot. Trotzdem diesen satt. Großgottin, diesen satt, doch dann sollt sich meins Schicksal erfüllen. Ho, du herrlich, wie es kam, eins Sommertags begegnet mir in der Wildnis hier dieser munter Giselle. War der erste von meinesgleichen, den ich sah. Du kannst dir daher denken, wie mir bei seinem Anblick so mut ward, wie einem großen Toren, der die Welt nicht kannt. Ich trabt eilends auf ein zu und sprach einen, sehr gegrust, mein Leidensgefährt. Aber, höchst verwundert, als sagt ich ihm etwas Ungeheuerliches, fragt, wie nennst du mich? Leidensgefährt dort. Weshalb sollt ich leiden? Weil du doch gleich mir ein Tiermensch bist dort. Darum leidest du. Du nicht. Lacht unbändig,
ich nicht. Be allen Gottern, ich ganz und gar nicht. Wie ist das möglich? Wie ist's möglich, darum zu leiden? Darum. Wie ist's möglich, darum nicht zu leiden? Aber, ich bin mit das, was ich bin, mocht nicht Deiskenheit des Adongs etwas anderes sein. Als Tiermensch kann ich genießen, genießen. Mehr als ein ganzer Mensch, mehr als selbst ein Gott. Wie ein Tier kann ich genießen. Weißt du, was wir sind? Hold himmlischwissen dort. Wiederum das Gellen die Honlachen, wir sind's, in Seins. Gottinnen. Narr. O du Narr. Ich kennt sie also nicht dort. Die hing niemals ein Weib im Haus, niemals der Mann deiner Frau in deinem Mundi. Niemals dort. Du Tor, du Narr, du Mensch. Du verdientest wohrlich ein Mensch zu sein, der allernerischsten einer dort. Und der Wort sich am Boden vor Vernugung übermeinert. Als nicht mehr lachen konnt, erhob sich, stand vor mir, meint plötzlich, komm mit mir dort. Wohin? Ich fahre dich dort. Ich muss wissen, wohin. Sicher, ich bin gewiss ein großer Tor, aber ich bin zugleich ein großer Einsamer. Aus meiner Einsamkeit lasse ich mich nicht fortlocken dort. The Redditor mir schmiekelt zu, nur dieses einmal, du große Täuschung after. Und deine Lehre ich, dass du musikant bist. Du ist sogar Dichter. Du siehst mir ganz danach aus. Als Lautenskläger und Poet sollst du mir helfen, ein armes Weiblein zu trösten, ein Blattunges, bald habskes, verlassens dort. Ich rief mit zu verschrecken, je allein. Folg mir, ich bitte dich. Ich selbst hab es nämlich verlassen, wie ich dir nur gestehen will. Ich kann eben nicht anders. Es ist mein Nature. Und dann, ich bin jung. Und ich will genießen. Will leben. Ohne Ende. Du skinst mir so ein sonderbarer Kaus zu sein, so etwas von einem Schwärmer, einem sogenannten Idealisten, eben einem Narren. Zugleich aber ein netter Kerl, ein gottmütiger alter Herr. Dabei hochst aber. Die Wort das Nedlichting Elchen nichts anhaben. Und du tust in einem Orchen mir ein Gottes Werk. Denn ich bin so ein Tier, aber schließlich doch immerhin ein leidlich anständiges. Das ich daran, dass die Verlassing mir leid tat dort. So sprach dieser Jüngling, der mit jetzt mit Ohren und Lippen lacht. Wieder mit auslacht. Ich lies mit von seiner fröhlichen Jugend och wirklich bestwutzen. So meint ich nämlich damals. Denn damals wusste ich nicht, dass es etwas anderes, ganz anderes war,
was mit Schwalt sam Tribe, seine Lockung zu folgen. Groß Gottin, Mainsen sut was. Mainsen sut nach Leben, nach Lieb dot. Ten nach diesen Worten schwieg der Liebende. Und schweigend verhörten die ihm zu horten. Empfunden, dass dieser Mann mit dem Hero Entlitz, der sich derartig sklavisch dem Gott unterwarf, und han dies auch wie in Fesselschlagen ließ, dass es bei ihm etwas anderes war als verrachtlich schwach. Die Kraft zu lieben, und seine Liebwillen zu leiden was. Es war der Mut, ein groß Leidenschaft auf sich zu nehmen gleich einem Keuz. Still und mild schaut die Gottin auf den Mann, der sonderski uns bekannt, mit gebrochenem Stolz, zermarterten Hörten sie zu fassen zu liegen. Der Tiermensch mit der durch sein Leidensvoll lieb göttlich gesprochenen Ziel sprach wieder in dem schweren Schweigen rings ein. Diese glücklich Lied fertig fahrt mit zu einer kleinen Waldwiese, die wohl roter Anemonen stand, so dass sie mit leichtem Purpur bedeckt stehen. Mitten in der glühenden Blüten flattert das erste Weib, das ich sah. Sie war von feiner Gestalt und von solcher Anmut der Bildung, wie ich die Frau meinen Weisen und Gesungen im Geistskiff, wenn Menschen sut in mir nach Lieben und Leben schrie dort. Vollkommen hallenlos sah ich das erste Weib, das ich für ein Gottin heilt, für dich selbst, tagte des Zeus. Wir wären wohl des stehen geblieben, und hier diese Rand mir zu, sie ist in Gestschlafen. Ihr Schmerz wiegt sie in Schlaf. Mocht sie im Traum den Triulusen vergessen. Du weg das Kind mit denen sussesten Melodien, sind der Riesenden den zatisten Lieder, den Melodien und Lieder wurden sich in ihr trauriges Seelchen schlichen. In den Gesungen wird sie den Sanger lieben, und über denen Jungen Lieden den Altern den Jahr vergessen. Im Übrigen nimm dich in Acht. Denn auch dieses Nympchen ist ein Hexlein. Diesen Rat lass ich dir als Warnung zurück, und Aphrodite sehr dir. Wie im Traum vernahm ich des Gesellen Raunen die Ried, und wie das Bild eins Traums sah ich dit vor mir auf dem blutroten Teppich der Frühlingsflor die Frauenwiesen. Nicht mit meinen Augen sah ich's, sondern mit meiner Seele, die ein gütiger Gott, oder war es ein Furchtbarer, erbarmungsloser, auch uns Tiermenschen gab. Das empfand ich plötzlich in diesem einen Augenblick. Als ich noch stand und versucht, das Großwunder zu fassen, das sich mit mir begab, verschwand der Versucher von meiner Sicht. Aus den Dickichten hat ich sein lustiges Lachen als letzten honenden Gras. Nun bewahrt ich den Schlammer der weißen, wundersamen Gestalt. Die Ruhe des Surfs im Schlaf. Der ergriff mit ein unsagliches Mitleid, ein mir bis dahin völlig unbekanntes Gefall, wie ich mir den auch erst jetzt meins Quellwollens Sennens bewusst ward und dieses Sennens Grund.
Dort Lager vor meinen Augen schlank und liegt im Eminenzfeld. Ich begann leise zu spielen, leise zu singen, von meiner verzehrenden Sehnsucht. Das ich soeben erst mein Ziel empfangen und angegraut locken hat bekommen müssen, bevor ich erfahren, was Leben und Liebsein. Aber zugleich gedacht ich gar nicht meines Alters. Und ich gedacht nicht meiner Einsamkeit. Och nicht meines Stolzes. Das war meins Schicksal. Meins Advice weckt sie. Sie schlug die Augen auf, groß Asian blauer Augen, die in dem weißen Gesichtchen unter der goldigen Haarflut fast schwarz strahlten. Still schaut sie auf mich, gar nicht erschrocken, kaum erstaunt. Sie blieb ruhig liegen, schien sich in dem weichen Blutenbett so recht wohlig zu fallen, und behaglich auf Spiel und Gesang zu loschen. The spielt und sang ich denn, als sollt ich mein soeben erst empfangen, soeben erst empfunden Ziel hinschben. Endlich erhob sie sich. Es war, als Blatt ausdem Ritten Grunde ein Binsensklang, wundersam, Blasblum. Als ich sie in ihrer ganzen hallenlosen Frauenherrlichkeit vor mir sah, riss auf meine Leie ein Sight. 11 Sie tat der Kurs nicht fremd und schieu, schien nicht im mindesten traurig und des Trusts bedürftig zu sein. Sie lacht Mädchen, das ich zwischen ihren roten Lippen die Sonne schimmern sah, weiß wie Winterschnee auf den Felsengipfel. Ich stand mit zerrissenem Seitenspiel verstummt und bebend, von heißen Skoren geschüttelt. Trat sie auf mich zu, sagt mit einem Stitchen wie Vogelschwitscher im Nosebänden Lenz, du also bist der Spieler und Sänger. Du. Ich fragt, und kaum, dass ich sprechen konnt, kennst du mich denn? Gott, riecht Gott. Ich schlick mich häufig in den Nähe und belost dich himmlisch. All den Lieder kenn ich. Darum kann ich mit dir reden wie mit einem alten Lieben Bekannten. Aber sag mir, warum sind den Weisen so traurig? Sagt ich es ihr, weil ich dich nicht fand dort. Weil du mich nicht fandest, weil ich mich nach dir sind. Immer. Sattest du mich denn? Immer. Also wusstest du, dass ich auf der Welt war. Das Weib. Ich und es. Ich und dich. O du, sie wollt lachen. Aber etwas wie schrecklich sie verstummen. Ich las die sich in ihren Augen, weil ich ein Kentaur war, ein Tiermensch. Und ich sagt es ihr. Sie aber meint leis, ganz leis, der andere hat mich geäucht. Freilich der andere war, the sie stockt, so sprach ich für sie. Ich rief, schrie es auf, der andere war jung. Nun musst ich doch meine ergrauenden Haare denken, sie selbst erinnert mich daran. Das hat mich warnen sollen. Aber,
Welche Leben die Lies sich wohnen. Wer sich wohnen lässt, leibt nicht. Was wird sie antworten? Ich wartet darauf. Mein Herz hat ich in der Brust klopfen, mein Blut durch die Dornröschen. Jetzt weiß ich, was es damals mit mir war, Todesangst wegen der Jugend des anderen. Den Jugend ist die triumphierende Siegerin. Sie sah Mädchen. Mir was bei ihrem Blick, als sank mein soeben erst empfangen Ziel in einen strahlenden Abgrund, darin sie unterging, so abgrundtief war ihr Auge. Dann antwortet sie, den Melodien und Lieder sind Jung, und Frühlingsjung ist den Ziel, und Kinderjung wurden den Lippen sein, wenn ich sie kuss dort. Grauer Tor, stiess hervor, wie kannst du mich kussen, da du doch den Jungen Triulusen kustest, da du ein doch liebst, mein leidest. Ihr Blick ward fremd und fern. Sie sprach mir noch, da ich ein doch lieb, mein Leid. Sagte die das. Erfahrt mich zu dir, damit ich deine liebenden und leidenden Ziel mein traurigen Lieder sanj dort. Selber bracht dich her. Weshalb sprichst du nur immer von Lieben und Leiden? Und wer sagt dir, dass ich lieben und leiden kann? Ich verstand sie damals nicht, schwieg. Scout in den strahlenden Abgrund ihres Auges. Sie fragt, kannst du lieben und leiden? Seit ich dich sah, und sie, bestandig mit ihrem abgrundtiefen Blick auf mich gerichtet, du bist anders als all. Einen solchen wie du bist, kust ich niemals. Mocht dir die Ziel auskussen. Das mocht ich. Weil du so ganz anders bist dort. Da entrang es sich mir wieder wie ein Staunen, ein Tiermensch bin ich. Ein lebendiges Stück an Nature dort. Ernsthaft meint sie, ein Sänger bist du, ein Dichter. Schmach dich also nicht selbst. Jetzt aber komm. Ich soll mit dir gehen. Du sollst mich lieben und sollst mich leiden. Ich will den Ziel haben, den Dichter Ziel. Ich will den Ziel mit meinem Lachel zerstören, mit meinen Kussen morden. Oder fürchtest du dich einst solchen Seligen Tod zu sterben? So erfahre ich, dass es euch für uns ein Sterben gibt. Aber nur dann euch für uns, wenn wir leben und leiden, unsere Lieb willen blutig quillen erdulden. Wir sterben in unsere Lieb. Irem lachiln den Mundia für ICHs, sie fragt mich, ob ich in ihr sterben wollt. Das wollt ich. 12 Sie schlapft von mir fort, schwet wie ein Silberstreff über die Rotflur, neigt sich nieder, flacht von den Anemonen, flockt sie zu Inden, kranzt mir Haupt und Brust. Och ihren eigenen schneeweiß schimmernden Leib schmuckt sie backentis mit dem Blutenglans und streut sich die blutenden Tropfen in ihr strahlens Haar. Das Blumenspiel der Riesenden begleitet mein Melodien,
die trotz der zerrissenen Zeit plötzlich einen neuen, gar wundersamen Klang hatten, als wär auch in meinem Spiel erst die Seele wat. Dann streckt ich mit Chaya zu fassen aus, sie setzt sich auf meinen Rücken, und es gesture in diesem Augenblick, dass der Kleingott mir die Hände fesselt, die kein Markt wieder lösen kann. Nun entfert ich mein Hold lasten denskensten unsäglichen sansten Ort. Es war dies ein One-Age Flirm gestade eins Alpensees. Nur über die Bloin die Flut konnt man hingelangen. Ringsum stigen gewaltige Felsenmauern auf, darüber allein die Woken und Adlersogen und Schwetten. Die Aue selbst war ein einziges Rosenfeld, und dessen Ende ein Grot sich öffnet, wie ein Halli so feierlich schon. Wand und Decke von Kristallen und den Boden am Halt smaragdgrünes Moos. Als ich die Gellet über den See trug, kamen Schweingesquomen und gaben unserem Brot such das Geleit. Nur ihre winzigen weißen Fuss werden nass. Ich aber benedet die Wellen, die ihren Fuss kosten, und missgont ihren Anblick den Schweinen. So schlimm stand es gleich anfangs am Mittag. Es ward jedoch schlimmer von Tag zu Tag. Wir hosten in der glanzvollen Grot und ich wird nicht nur ihr Baba, sondern ihr Water und Water, ihr Neckt, Sklav, Lebegena. Mit jedest an die Wachs mein Leid. Wolle dieses war, so große ihre Freude daran. Sonst empfand sie nichts, nichts, nichts. Kein one bei meinen Kassen, kein Seligkeit in meinen Namen. Aber wenn sie mein Liebsbein sah, lacht sie mitchen, und wenn mir das Herz blutet, kranzt sie mein Stirn. Deju must ich die Leie schlagen und singen zu ihrem Press. Mein ganzes Sinnen und Ditten war, sie heiß und heißer zu lieben. Mehr und mehr mein Ziel zu eigen zu geben und Lieder zu singen zum Preis ihrer Jungen Holdseligenskeinheit. Einst jedoch vergaß ich nie, dass sie bereits den Hurten anderer gelegen hat. Und noch eins Witz, dass sie nicht zu lieben und zu leiden vermocht, also kein Ziel besaß. Kein Ziel. Und sie hat mir doch die Main gegeben. Es kam ein Zeit, da merkt ich wohl, wie sie mein Lieder nicht mehr jung fand, nicht mehr in mir den Sanger und Dichter sah, sondern nur noch den Altern den Mann mit dem schmürlichen Antlitz, den todtraurigen Augen und den sklavisch gefesselten Händen. Die Zeit kam, wo sie mein Kuss nicht mehr wollt, wo sie fortstrebt von mir. Fort von mir wollt sie. Ich aber wollt sie nicht fortlassen. Wie hat ich sie fortlassen können? Sie war zu meinem Atem geworden, und Atem ist Leben. Ich konnt doch nicht plötzlich aufhören zu atmen, zu sehen. Da macht sie mein Herzblut strömen, nur von mir fortzukommen. Ich ließ es hinströmen in Fluten. Wenn sie nur bei mir blieb. Was jetzt folgt, war nichts anderes als meins Schicksals letzte Füllung.
nach einer Mundhellen Wutendenstem Nacht tat ich in der Frühem Gestade einen seltsamen Fund. Es war ein Jungling, ein Menschenjungling. Zugleich das Kunst, was ich jemals erblickt hat, fast schöner als die Gelit. Jene holt dort, der Kentor dutet auf den ernsthaft zuhörenden Antinus, glied dem schlacken Neben, der in der wilden Mundnacht über den See schwamm, ich verspäte Weschelb, und der nanem Verlagon beused sehen, own Leben. Ich hob ein sorgsam auf, trug ein in die Grot, bettet ein auf das Muslager. The sah ein mein Weib, und the wust ich's den. Wust es sogleich. Der Jungling watsam Leben, lag aber im heftigen Fieber. In seinen Fantasien sprach von der schneegen Frau, die gensitigen Ufer erblickt hat, und de Twillen in der Nacht über den See gesquomen war. Sie stand dabei, hort sein Surfsen und Sennen, und lacht. Dann wurde gesund. Ich flet ein, ich leibt ein. Seinskenheit war von schier gottlicher Art. Ich must ein lieben. Und ein Leben müssen hat das jung Weib, wenn es hat leben können. Es wollt ein jedoch nur kussen. Aus abgrundtiefen Orgen lacht sie einen, anders, ganz anders, als sie jemals mit gelacht hat. Sie wand sein Stirnkranz, de für sie die allerkensten Blumen satt. Haar fire such in und flacken. Dabei kust sie ein. Ich sah es nicht, aber ich wusst, dass sie ein kust, anders, ganz anders als mich. Wieder meins skonen morgens hieß ich bad, sich auf meinen Rücken setzen. Sie gehorchten stumm. Über den See trug ich das Liebespaar und die Schweingelatiten ans. Gensitigen Gestade stieg ich ans Land. Sie glitten von meinem Rücken herab in das blumige Gras, fassten sich bei der Hand, schritten davon, schweigend, ganz schweigend. Mit keinem Blick scouten die beiden Jungen leichten Gestalten zurück nach dem einsamen, dem Tiermenschen, dem alten Kentorin mit den gefesselten Handen und der gemordeten Seele. Was witte Gesture. Ich horst in Ode und Wildnis, ruhet mein Lehen nie wieder, sang nie mehr ein Lied. Auf meine Lehe waren like Seiten zersprungen, und zersprungen war etwas in meinem Herzen. Och der Dichter, der ich sein sollt, war tot. Und das war gut so. Einmal belost ich wieder willen das Gesprach zweier alte Dryaden in den Wipfel einer grauen Steineich. Die beiden Frauen erzählten sich von einem großen Künstler in der Stadt Aphrodisias, der Götter und Heroen, von und Kentorin und sonst Fabelwesen zuerst und Marmor am Schiff. The wust ich sogleich, auf welch Weise ich zu einem leiblichen Tod gelangen konnt, ze Entgeisterung, Erstarrung, ze Umwandlung in Odestein. Wie ich wollt, so ist mir geschehen. Das ist mein Geschicht, groß himmlisch,
Du Sieger in Übermenschen und Götter dort. 13 in dem schweren Schweigen des antiken Geistesbuchs dieser Frühlingsnacht erschallt ein weicher Warlord. Die Stimme der großen Gottin was, welch fragt, Vermag ich einen Wunsch zu erfüllen. Was für einen Wunsch? Zum Leben will ich dich nicht wieder erwecken. Was solltest du, arme Giselle, wohl noch auf der Welt? Sie kennt kein Gott mehr, also auch kein Kentauren. Es wird dir daher aufhören schlicht ergehen. Die Römer werden dich bei ihren Karnevalsfesten als Barbari laufen lassen, sie werden dich hetzen und honnen, dich wohl gar wie einen Buffel vor einen Karren oder Flug spannen. Wird daher auch du wieder verlosest ein Wiederelheier, die in die seltenen Frühlingsnacht durch die holden Frauenapols für einig Stunden zum Leben erweckt werden. Uns allen ist besser, ist tausendmal besser, in der neuen Zeit, die hier in Brack, Stillbild sollen zu sehen. Aber sich, Liebe, ich konnt dich von dem bösen kleinen Gott befreien, denn trieb es wohlig mit dir. Ich konnt den Hand aus ihren Fessel lösen und den grimmigen Schmerz aus deinem Antlitz strecken. Wunsch also, mein Freund dort. Des Kentauren Antwort lautet, was ich war, will ich in Uigkeit bleiben. The ich von meiner großen Lieb nicht mehr zu spielen und zu singen vermag, so sollen die Menschen sehen meinen gefesselten Handen, an meinem Gram wollen Angesicht erkennen. Und sie sollen daraus erkennen, dass auch ein Tiermensch lieben kann, wie sie, also auch ein Gottschaffen Ziel besitzt, wie sie. Violet, dass sie alsden mit und meines Gleichen wenige verrachten dort. Plötzlich rief aus der Versammlung der Olympischen ein strange Frauenstimm, wie kann ein ernsthafter Mann, wenn auch nur ein Kentaur und Halbmensch ist, wie konntest du, o Meisterwerk des Bildners Papiers, einst diritigen Geskopfs willen in solchen Abgrund von Schwach versinken. Pfui, scum dich, graue Giselle. Mit einem Lachel, welches das schmierlich Antlitz wundersam verjüngt, erwidert der Gest mit der Herrin Minerva, weiße Gottin, weißt du nicht, dass wir nicht den Gegenstand unserer Lieb lieben, sondern, erblickt siltenden Orgisen, die ein ungeduldig unterbrach, sondern was. Willst du mit Chitwabeleren? Ich will dir nur sagen, dass es die Gottleik Lieb selbst ist, die wir in einem unwürdigen Geskopf, wie du es nennst, lieben. Ich weiß nicht, ob du mich verstehst. Aber die Gottin der Weisheit verstand ein nicht. Wie sollt sie auch? Kaum hat der Kentaur dies Wort gesprochen, als die Zeit war. Der Frühlingstag dämmert auf. In feierlicher Procession kehrt die Welt der Antike zurück in die Saal, verteilt sich auf die Postament, wird wieder Statue, Stein. Ein leises Klirren wie ein unerdischer Klagelort begleitet die Wand lang. Die nun Musen verließen das Standbild ihres Gottes, schritten traurig hinweg,
AUSDEM Palast des Kapitolinischen Museums, den Hügel hinab, über das Zertrümmert Forum, an den Ruinen des Palatins vorbei und hinaus in die Kampagne, der über kein Morgenrot Perpöglens Wurf. Denn die himmlischen Frauen hatten ihr Nachtwerk gelassen, für welch Versäumnis sie sich eine strenge Strafe verfielen. It was a fröhliches Begegnet einen an diesem grauen Morgen aber doch noch auf der Via Appia Antica in Gestalt eines Jungens etlichen Liebespairs, welch stilten die Frühlingsnacht im Hain der Guten und Getreuen Nigeria verbracht hat. Als die neun Herren die beiden glücklichen Worten, sprachen sie untereinander. Es gibt doch noch Götter auf Erden. Und sie kehrten getröstet auf ihren Mons albernes zurück. Am Vormittag besuchten die Fremden zu Hellenhaufen das Museum des Kapitals. Sie kamen mit braunen und roten Büchern in den Händen, schlugen darin wittig nach, lesen eifrig. Und wenn ein Statue mit einem Stern bezeichnet war, so blieben sie da stehen und fanden das Steinbild in allen Sprachen Europas ganz besonders wundervoll, oder riesend, oder sonst etwas. Am begrüßten drängten sie in das Kabinett der Venus vom Kapitol. Vergleichen sie mit anderen Standbilden der großen Gottin der Liebe, und die meisten fanden die Medicierin am Weils herrlicher, was jedoch niemand laut sagt. Aber auch die beiden Kentauren des Aristias und Papias aus Aphrodisias in Karien fanden Betung. Die Fremden lesen darüber. Das Motiv der Gruppe ist die Verschiedenwirkung der sinnlichen Liebe auf das Revier und das Jugendliche Alter dort. So. Set. Der Jung hat den Amor abgeworfen, Jugend lässt sich nicht fangen. Aber set das andere mythologisch wie. Alter schützt vor Torheit nicht. Selbst nicht solchen Halbmenschen dort. Sie lachten. Die Toteninsel. Es war zu Roms goldene Zeit. Die Kaiserstadt am Tiber war in Flammen aufgegangen und soeben aus der Ask new entstanden. Was der menschliche Geist an Herrlichkeit, an Üppigkeit und Vergütung, an anschaulichste Verworfenheit und skandlichem Laster hervorbringen konnt, ward ausgesprochen, wenn man Rom nannt. Mitdem Witz Neros war die schrecklich und skierslich Kaiserkrankheit bereits typisch geworden, es gab nichts, was in der Welt, die Genegrammasch eins großen Husches unterton war, unmöglich gewesen war. Noch letten die Götter griegen Lands. In Rom befand sich ein Stadt von Tempel, welch ein Volk von göttlichen Bildnissen aus Marmor, aus Gold und Elfenbein bewohnt. Überall standen die Altäre der Olympia. Aber bereits schwert über der Glorie dieser Götterwelt der Scotten des Kreuzes, unter dessen triumphierendem Sieg in der Glanz der goldenen Römer erblassen, die Tempel zerbrechen, die Altärs zersen, die Götter vergehen sollten, bereits stieg von Golgatha der Dunst vergossenen göttlichen Bluts auf. Den Wohlgeruch Arabiens nicht zu überdürfen vermöchten, und das Bekannteste des Heidentums durchsittet der Letztsurfer des stirbenden Gottessohns, in der von Lust und Genies.
Übersättigten Menskit wat Dyson sut nach einem erlösenden Tod. Rom war das mir brausende Lebensfreuden, skaumende das Swanen und schimmernde Herrlichkeiten, von dem nach allen Himmelsgegenden Strom ausgingen, die Welt mit wogen römischen Glanzes und römische Verderbni überflutend. Eine dieser Erlösen Kanäle, welch römisch Kultur, sit und Vollnis über die Erde verbreiteten, lief der gleichem dem mir zu, die ganz Kust von Centamachelle bis zu dem wohlestigen Beja mit einem strahlenden Bandi von Landlichen las Thausen und Prachtbauten sormend, so dass der Strand weit hinausselt in die blühenden Fernen des Herrlichen, von Göttern und Menschen gelitten, Toteninsel Meers. Und die römische Herrlichkeit schimmert gleich einem Nebelstreff zu einem winzigen Klippenelen die hinüber, das Weltfern in der erhabenen Einsamkeit der Meeresfluten ruht. Die Insel war der Krater eines toten Vulkans, lag der mächtige Berg in die Wellen versenkt. Nach dem Festland hat die Gewalt des untradischen Elements die Rundung gesprengt, auseinandergerissen und teils in die Tiefe des Kraters selbst, teils in den Abgrund der Wellen geschleudert. Als ein Halbkreis von mächtigen Wunden, an denen kein Pflanzchen Wurzel zu fassen vermögt, entstieg der Braunlavafels dem Meer, gleich dem Thron des Neptun erhob sich der Gebossengipfel über der tenden Wogendeck. Moven Kreisen die Klippen, der Siedler ruht darauf. Die Wellen schlugen beamschem skaumend und donnernd daran, aber keins Menschen fassbar das Gestein. In langer Kette zogen die Jarrendeten dem einsamen Felsen vorüber, langsam einwandlang wollehend. Der Vulkaniststein verwittert, und wo der Krater in sich zusammengestürzt war, deckt ein Donnerscheck die Trümmer. Windy und Vogeltragen geschafftige USB den Wildteilen Samen von Baumen und Blumen nach dem Elend hinüber. Im Halbkreis der Felsenmohren blatt es auf, ein schattiger Hain entstand, ein paradisisches Gefild, die kostlichst Wildnis von Blumen und Blüten, in denen skaren bunt gefeidete Vogel nisteten, ringsum die Luft mitg sang erfüllt, so dass Vogelid das Rostchen der Meeresflut übertant. Dann entdeckt der Mensch das glückselige Elend. Von der Kust her kamen die Römer, und die winzige Klipp zu wenig Raum bot, als das ein Volk von Lebendigen darauf hat Fuß fassen können, wird die Insel zu einer Wohnstadt der Toten bestimmt. Man sprengt Galerien in das Gestein, Waldgrotten und Grabkammern, rodet den Haine aus, die Platten und Steniken, die Palmen und Pinien, und pflanzt den Toten Schwarzzypressen, in den mit Sickelten der Alter erhob, darauf den Unsterblichen das Opfer für angebrannt wird. Was die Tufen Skotten der Baum durchstrahlt, weit bis ins Meer hinaus, das wären die Rosen, den Heimat der mehreren brandet Fels zu Seinstien, Rosen am Blatten die Stufen des Alters, Rosen am Ranken die Stamm der Zypressen, der Quanden die Starrenzweig, kletterten hinauf in die Wipfel, schütten sich von droben ins schimmerndem Blütenvollse Erd nieder. Und Rosen bedeckten ringsum die braunen Klippen.
Gleich einem strahlenden Vorhang es von den Jahenwanden, in den Tiefen die Toten rutten, bis hinab in die Fluten. Die rosigen Blumen wellen treiben auf den Meereswogen. Generationen von Menschengeschlechtern schliefen in den Ingen, Dunkelkammern vom Leben aus, ein ganzes Volk von Toten bewand das Leibliche Elend, schon war es mit Sarkophagen und Modern den Leichnam angevoll, aber das Blühen der Rosen nahm kein Ende. Matcha, der aus der blauen Flut das schimmernde Elend auf Tochen sah, rief, ernsten Auges hinübersbehend, mit gedampfter Stimme set dort, die Insel der Seligen. Die Insel der Seligen, wie das Elend von den Küstenbewohnern bald allgemein genannt wird, was ein Erinnerungszeitosse von der Herrscher seliger Toten nur noch von einem Priester und einem Hatter der Graber nebst ihren Familien bewohnt. Der Priester, welcher dem Dienst der Totenopfer oblag, hieß Toteninsel und war ein Überaus Gottesfürchtiger, in seinem Glauben strenger und eifriger Mann. Sein Weib feiert den gottlichen Namen Trivia. Leider starb die Frau in jungen Jahren, nachdem sie ihrem Gatten, der sie heiß liebt, einen Sohn geboren hat. Die Götter mögen wissen, was aus dem kleinen Tulust worden war, hat das Weib des Grabhüters Dornes nicht mütterlich des Neblein sich angenommen. Sie selben sieht, als Trivia einem Kind die das Leben gab und darin starb, wodurch die wackerlerine Mutter eines Mädchens, so dass sie die Quelle ihrer Brust zwischen dem mutterlosen Leben und ihrem eigenen Kind teilen konnt. Der arme Toteninsel hüllt sein Todsweib in ein Linnen, opfert für ihren Scotten den feinstieren Gotttheten und half Dornes den Leichnam in ein Grabkammer tragen. The fast Hollanden der Felsen ihrer Sarkophage oder Skennern in bereits empfangen hatten, mussten die Männer mit der Gesterbenen bis in das höchste Stockwerk des großen Totenhauses hinauf, wo selbst sich noch einige Zellen befanden, ein musselige Wunder an beim Schein der Fackel durch die Nacht des Ingenfelsen Ganges. Als das Grab seine Bewohnerin aufgenommen hat, meint Dornes, nun ist unser Tag hier bald getan. Wenn unsere Kinder groß geworden sind, schiffen wir uns allein, fahren nach Antium hinüber und wandern miteinander nach Rom. Dort soll es uns gut gehen. Die Toten hier wurden wohl von den Wellen bewacht worden und auf deinem Altar, mein Guter Toteninsel, mögen die Zypressen und Rosen den Göttern opfern dort. Toteninsel erwidert nichts. Gedacht seine Toten und dass sein Weib ihren Neben nicht sehen sollt, wenn groß geworden war und mit der Jungen Acker nach Rom zog. Anderen Tags wird der Ingangsgrot, darin sich nur noch Platz für einen Gesterbenen befand, vermauert, und Lerine flockt aus Zypressenzweigen und bunten Banden ein Tani, die Toteninsel trauend über die Grabte hängt. Binden, die man den Toten weiht. Einträchtig letten die Insel Twitter. Toteninsel, dessen von Nature feinstiers Gemut sich mehr und mehr verdustet, wohnt auf der einen Seite der Insel, wo neben dem ingestierten Krater der Fels als mächtig und unzugänglich wand ins Meer abfiel,
seinen truhen Gefahrten in der Einsamkeit adgegenüber. Zwischen beiden Behosungen lag der Zypressenhain mit der Blumenwildnis und dem Alter in seiner Mitte. Beide hatten waren ehemalige Grabkammern, in welch man nach dem Meer zu Fenster ingebrochen hat. Aber weder beirrten es noch beidornes war es den Raumen anzumachen, dass sie währendweile jahrhundert von Toten bewendet Die Wand waren mit hellem Stuck überzogen, darauf hier gemalt, Landschaften, Genien und anmutige Menschengestalten, Bilder des Lebens, der Schönheit und der Freude glänzten, ein bunter Fries, an dem die von Blumen und Früchten niederhingen, umrandet die mit leichten Stückchen geschmückt Deck. Der Fußboden trug ein Musik und wurden festlichen Tigen mit wohlriechenden Krautern bestreu. Die Gerät beider Wohnungen waren Schlitt und ihre sehr wenig, sie genügten indessen den Bedürfnissen der Bewohner. In der einen Kammer stand neben dem Bett der Webstall. In einem anderen Glas befand sich der Stein, darauf das Brot gebacken und die Fisch gebraten wurden, befanden sich auch die verschiedenen Amphoren, Gefäß von nicht allzu massigem Umfang, und der Platz, den Mischkrug zu bewahren. In dem kleinen Nation, für den die Sorgung die Nature und dem Gestade der einen Insel sit einen winzigen Hafen geschaffen, trat der bei der Dornes einmal in jedem Monat die Meerfahrt nach Antiemen. In dieser herrlichen Stadt, in den Mooren der Kaiser geboren wurden, beschaffte für sich und seinen priesterlichen Freund als, dessen das Haus und der Grakultus bedürft, Mill und Saz, All, Wein und Flachs, Buntsbandwerk, Tanien zu flickten, und allerlei Spezereien für den heiligen Opferdienst. Nach glücklich abgeschlossenem Handel und nach dem sich beim Oberpriester des Apollo-Tempels gemeldet, unter welchem hohen Heiligtum die Gräberinsel stand, stift Dornes so eilig wie möglich wieder zurück. Die Reich, lahmen die Hafenstadt mit ihrer Mensch von prangenden Tempel, Basiliken und Hallen war für sein ehrliches, weltfremdes und welches gemut voller Schrecknis, Gefahren und Not, denen sich erst dann glücklich entronnen fällt, wenn sich weit entfernt von dem sirenischen Gestade auf offenem Meer befand. Segelt seine lieben Gräberinsel zu, so war ihm, als ob die Wellen in einem seligen Gestade gegentrigen, und das Bett im der Vorstellung, dass, sobald die Kinder groß wurden, sie ihr friedliches Elend verlassen und nach Rom ziehen würden, sich in dieser unschönen Stadt ihres Lebens zu erfreuen. Der Gute Dornes zerbrach sich bereits jetzt den Kopf, wie sie es dereinst anfangen sollten, in dem Gedränge der Gassen nicht erstickt und erdrückt zu werden. Wenn schon das Klein Antium als ein Rommärchen, wie groß muss dann erst die Stadt des Kaisers sein? Die glückliche Rückkehr des Dornes aus der Welt war auf der Insel jedes Mal ein Regnis. Der Wittreist sollte allein. Lerina erkundigt sich eifrigst nach allerlei Frauenangeligen Hitten, ob die Vornehmen Antietinnen sich immer noch das Haar aufschäumten,
des nachts friskes Hanner Fleiß schauf die Gesichter letten und Belladonna in die Augen gossen. Ob die Frau des Kassars wirklich goldens Haar hat, ein Hemd der US Bices, betrug, wie Spinweb so fein, und ein Freiglasin wehr. Ob Donis einen Gladiator gesehen und ob in Antium nicht bald wieder ein Fest gefeiert wird, bedem Wildtiergefangen Jubeltäter zerrissen. Baptist. Der Schweigsametenes fragt nach einem, aber fragt es jedes Mal, sage, O Donis, wurden in Antium die Götter geehrt. Dann wird Donis rätselig, das will ich meinen. Welch Tempel, welch Bildnis, welch Geschenk. Es ist nicht zu glauben. Und in Rom. Hattest du in Antium sagen, dass auch in Rom den Ansteblichen Efrig gedient wird? An, in Rom, freilich auch in Rom, ganz sicher auch in Rom. Es soll nicht zu glauben sein. Aber der Kaiser. Nein, das ist einer. Der Vestetz. Das ist ein anderer als der Caligula. Und wie die Götter ehrt. Soll sogar daran denken, selber einer zu werden, ein ganz anderer, als der Caligula war, ein wirklicher Gott. Gar nicht zu glauben ist's. Undetenes surfst du auf. Ante Toten, die in ihrem eigen Frieden selig wären, und ante Blumen, welch das ganz Jahre hindurch blatten, wuchs das kind Paar auf, ein lebensvoll, Hitterketungskenheit Jungen Gottern gleich. Die Kleinacker mit ihren Sitten gleiten, die schlacken Hals mit blassen Gesichtchen gleich einem Marmorbild der Psyche, das in einem Laurentinischen Heiligtum friert wird. Sie hat Lichts, welches Haar und in ihrem leiblichen Antlitz strahlten die Augen in dem tiefen Blau der von Sonderkeltetten Meereswogen. Wenn sie lächelt, was sie tat, so oft sie ihres Spielgefährten ansichtig ward, erschien sie so riesend, dass selbst Toteninsel glot, es konnt auf der Welt nichts holdseligeres geben. Ihre Stimme war wohlwollotz, und sie hat ein eigentümlich anmutige Art zu gehen und sich zu bewegen. Im Spiel mit dem Nebenhast und schlapft sie wie ein Eidechs durch die Bustsch, dann hat man durch die Zweige Latschen, lieblich wie Siren Entgiesung. Sie war hitten gemüts, von einem stillen Frohsinn, gleichmaßig sonnig, einem schönen Frühlingsmorgen anlich. Wenn sie in die Kammer ihrer Eltern oder in die Wohnung des Toteninsel trat, schien der Trubstag plötzlich weniger trüb, ein sonniger noch strahlender zu werden. Vorsichtig lernt sie ihre Mutter-Lehrerin beim Flichten der Tanien behilflich zu sein, welch das Weib des Grabhüters in bestimmten Tagen vor den Grabkammern aufzuhängen hat. Sie goss verwattertenes den Wein in die Pfeschal, hofft die Spezereien auf dem Alter, denn sie jeden Tag mit frisken Blüten kranzt, skufft bereits als halbwüchsiges Mädchen efrig mit der Spindel und dem Webstall. The Nun seit dem Tod der Trivia in der Toteninsel der Webstall verlassen stand. So war nichts natürlicher, als dass der Lehrplatz von Acker eingenommen wird,
Welsh och sonst im Haus des Priesters geschafftig als klein Domina Woltet. Och der Jung Tulas war von besonderer Art, ein praktiker Bursch, dessen Bronze Antlitz das dir Loch in sich ringelten, mit schwarzen, blitzenden Augen, die bald in überkellende Lebenslust und Jugend Freud aufhalten, bald wohl unsagliche Schwermut still vor sich hinblickten. In solchen Stunden stehen des Nebenzielein Flamm zu sein und sich bei diesem Innern Feuer zu verzehren. Schneller als Tulas selbst empfand die Wandlung, die so häufig mit ihrem Freunde Vorging. War sie bei ihm, so wich sie nicht von seiner Sitt. Nie war ihr Lachel so lieblich, ihr Antlitz so sonnig, ihre Stimme so voll Sussen Wohlklangs, als wenn Tulas Geist von der Dunkel wach beschattet ward, von der Och das Mädchen nicht wusst, woher sie kam und was sie barg. Sie steckt voller unschuldischer List und Kunst, denen nicht zu widerstehen war. Tausend Einfallfliegen ihr zu, immer fortneu, mit denen sie den Freund fortzulecken wusst, allerlei an mutige Possen kämen ihr in den Sinn. Sie samt schelmische Lieder, die niemand sie gelehrt, erzählt wunderkön Geschichten, die sie von niemand gehört hat. Aus der Ingenkammer trieb sie den schwermütigen Gespielen hinaus in den von Sonnenglans durchfluteten Tag. Sie selbst versteckt sich im Hain, Tulas must sie suchen, und fand sie endlich, so warf sie ein voll von Rosen ins Gesicht. Dann riss auch Tulas Bluten ab, es entbrannt zwischen beiden der Kampf, bedem der Jungling Heldentat in Beging und sein Riesen die Feindin glorreich besiegt. Oder sie lockt die Vogel, die Nachtigallen, die Amsel und die Tauben, welche als Herrin und Königin des Elends kannten und ihr Untertan waren. Die Kleinsäuberin stand auf den Stufen des Altars und von allen Seiten kam das Gewürgel hereinflattert. Zwitschend und garret schwört es aus den Blumendickichten und den Wipfel der Zypressen nieder, von den Felsen herab kämen sie geflogen, ein schimmerndes Schwach, das sich, kas Hauptem Rostchend, zu ihren Fassen niedersenkt. Auf Skulten und saß das Keckvogelvolk, die Brosamen von den geöffneten, rosigen Lippen naskend. Dann wird Tulas eifersüchtig, dann lacht zuweilen zog das Mädchen den Trauma mit sich fort, in das Innere des Totenberges hinein. Die Dustieren ganz entlang, die Ingen Felsen stiegen imper, die sie kannten wie die Gange und Wiedrossen im Hain, an allen den Gräben und Grafen vorüber, klommen sie hoch und höher, bis sie wieder hinaus in den Tag und auf den Gipfel gelangten. Auf seinem schmalen Rand dahin skrietend, schienen sie zwischen Himmel und Erde zu schweben. Zu ihren Fassen ragt das herrlich Meer, so weit sie blickten in dunkelm Purpur strahlend, oder in hellem Silberglanz auffältend, unübersehbar, unendlich, aus seinem heiligen Schoß die Skone der Sonne präsendend und in seinen Abgrund den Himmel hinabsehend mit aller seiner Wolken Pracht. Dann stand auf der Klipp, ihr weißes Kleid wet ihrer winzigen nackten Fass, es wet Stirn und Wangen ihr glanzendes Haar.
sie hob die Arm. Es war, als bei Renskulten Flügel entwachsen mussten und die klein leicht Gestalt sich aufschwingen würd in den Himmel hinein. Während die beiden in die Blühe die Tuf zurückgekehrt, so ward Julas Blick wieder beruhigt, dann wand ihm die Freundin zum Lohn Versehnheit ihr min von Irens Blumen einen Kranz. Diesen setzt sie ihm auf, und wenn sie zum Dank küssen wollt, entwand sie sich ihm, musst sie jagen und fangen und halten. Dann tönten die Stimmen der beiden Anschuldigen und rennen fröhlich durch die weinige Wildnis, mit den Vogelstimmen und dem Röschen der Wogen sich mischend. Aber nicht immer gelang der Jungen Siren ihre Bestricung, zuweilen enthält Tulas, wohin sie ihm nicht zu folgen vermögt. Sprang in den Nachen und trieb mit Roskin Schlagen vom Lande ab, tob für die Sus, flehen die Stimme, die vom Ufer zu ihm drang, blind für die Klein, einsam Gestalt, für die ihm zu wanken die Hand, ihren Bittender Binnenarm. Oft gesture es dann, dass Tulas im Nachen sich hinwarf und, vollständig unbekümmert Wind und Wellen, de lag, zum Himmel aufblicken, der wie ein zweiter strahlender Ozean über ihm flutet, die jung Seal krank worden sut nach einem unbekannten, aber gottlichen Glück, traumt derneb. Einmal war es ihm, als sei den Himmel öffnen. Als war Glanz und Glory. Zwilten die Gestalten schwetten imper, Acker und Es waren eben wie Wolken, die Bendrot zu wollten. Sie in das golden Licht eintoten, lossen sie sich auf und zerrennen. Weil auf der Toteninsel beinahe Grabstätten gevoll waren, kam von der Kust selten noch jemand herübergeschifft. Nur bisweilen Urchien im Morgengrauen dieser und jene trauen die, armenigen dem Gedächtnistage seinen Verstebenen ein Tani zu bringen und nach Kursem aufenthalt wieder zu schieden. Niemals kam jemand von den Toteninsel herüber, den Bewohner die nächsten Nachbarn der Ute auf dem Gräber elend waren, denn dort letten Verband, Feinde und Widersacher des Kaisers, welch der Herr der Welt nicht hat toten lassen wollen und daher auf die Soden Klippen sandt, wo ihr Leben ein langsames Sterben war. So kam es, dass von der Sturmflut der Ignis und den selten der Skal einer verroschenden Woge zu den fünf einsamen drang, aber es befand sich unter einen Kiener, der sich nach den brausenden Tonen des Lebens gesehnt hat, Lot, der nicht von dem altschwinten Lied der Wellen und Winde herruhet. Gelt als Missklang in dies von den Vogelstimmen und dem Lachen Kas durch Tontrainer und Skone Welt. Friedlich spannen sich die Tjb. Mutterlerina und Acker wollten sorgsam in den beiden Hausen, der Frommeteners dient mit alle strange den Gottern, von Jahre zu Jahre mehr in seinem Gemüt verdustet. Während der Darber und Gottmütigerie Dornes verhört und Tisch bedeckt war, wo ihm Tulas Hand gellen musst, tat es nicht allzu freudig. Machentag befanden sich die beiden schon beim Morgengrauen auf dem Meer, aber anstatt dem Dornes zu helfen, das Schwurernetz zu werfen,
Hocht tulas im Naschen und Scout der Sonzu, wie der Groß, Goldeich Flammenball ausdem Pupurgwok langsam und feierlich aufschwett und die ersten Strahlen sich über die Dunkelwellen ergossen. Dan mert der Wacker Dornes, ausdir Word den Lettich nichts. Wozu du wohl auf der Welt bist. Das hat du las selber gern gewusst, der es eben nicht wirst, überließe dies Sorge den Göttern. Ein noch anliebsamer Beschäftigung war die im Jungling, zu den Seiten, wo der Thunfisch die Kasten entlang strich, mit Dornes des Nachts auf den Fischfang auszusuchen. Alston flammtem Bug des Schiffs die Haarfackel, Dornes lernt mit dem Spitzendreser über den Rand und traf mit sich den Tun in den fleischigen Rücken, worauf es zwischen dem Fischer und dem Moktigen verwundeten Tier häufig zu einem Kampf kam. Bei welchem in dem schwankenden Kahn auch der Mensch seines Lebens sich wehren musst. Bisher sieht war im Frühling, wenn der Jungling mit dem alten die Klippen erstieg, den von Afrika wiederkehrenden Wattelnetz zu stellen. Von dem Witten flog übers Meer zu Tode ermattet. Ließen sich die heimkehrenden Vogel in Skaren auf den Felsen nieder, ein Liter jagt Butte, welch Lerines Vorratskammer erfüllt. War des Tags Arbeit vorüber, so fand man sich beim Alter zusammen. An Skonen abenden, denn es auf diesem seligen Elend die Garweil gab. Rut man nach Volbrachtem Abfurum Ufer, angesichts der lang sich hinzuhalten latinischen Kust. Dan resulteten es von dem gottlichen Helden Odysseus. Dort, wo jener Felsen thran dem Meer entstieg, waren die Garten der Argen und Holdseligens oberen Kirk. Wunderten es beritet von dem unstablichen Aeneas, an jenem Gestade, der Insel gegenüber, wo der Held mit den Seinen nach langer Fahrt gelandet. Damals war die Gegend dort drüben dunkel Waldung und Schauervoll Wildnis, grenzenlos Steppe und Sumpf. Nach Antium zu erhob sich unweit des Meers die Stadt des Skonen Ruchula Fürsten Turnus, und mächtig ragten, von hochstem Igem Lorbeer beschattet, die Mohren der Stadt des Gresen Königs Latinus, der den Stammverwandten, Griechischen Fremdeling gaslich empfing, diesem die Tochter, die Liebliche Lavinia, ze gelobend. Heiß entbrannt zwischen Ruchelern und Latinen der Kampf, dem von des Albanus hohen dies Ort neigt Junoses Schaut, dort ragt der Gipfel des Heiligen Bergs. In jenen Walden starb das herrlich Junglingsbernices und Uriolus den Heldentod, sank der Waneichpalus, auf Todeswanden blutend, auf die Blumen der Flur, bewind von Göttern und Menschen. Starren Orges scout tulas hinüber, wo so herrding Gestellen waren. Ein Nebelstreff, versilbert vom Mondesglanz, säumt das Land. Ausdem Haupt des Albanus, der des Lands Heiligtum trug, stieg das sanft glühe die Himmelslitimper, ein Briet Strahlenbrückfahrt von der Insel zur Kust hinüber, hat tulas sie beschreiten können. Leise hob sich und schlich davon in die Feinsternis des Heiligen Hains. Hier, auf den Stufen des Altars,
Darauf das Opfer für wird glatt, wofür sich nieder, surfst, schlacht, weint. Schon war das Leben, den Acker atmet es. Aber auch schon must es sein, das Leben dahinschben zu können, zu sterben, ganz gleich, was, starb man nur den Tod eines Helden. Acker kam dem frühen die Nachts schleichen. Sie kauert neben einem nieder, ront ihm zu, tristet ein. Aber selbst Acker vermögt nicht ein zu tristen. So gesture es masch nacht. Dornes befand sich auf einer Sehnegewöhnlichen Fahrten nach Antium, must in diesen Jedstund die zurückkehren. Es war Abend geworden, das Meer bewett, der Himmel bewölkt, aber der Wind sich dem Himkehrenden günstig, so dass die Seinen am den einsamen Schiffe nicht zu sojourn brauten. Da der Herbstabend cool war, hatten sie sich in der Kammer desertenes versammelt. Die Dreamige Lamp brandt, auf dem Herd nistet das Feuer, vor dem Fenster hing der Bandteppich herab. Man hört das Rauschen des Winds in den Zypressen und das Meer in den Felsen rollen. Es urselt von den Göttern, in den Uwiges sein und wissen sich der Priester mit immer größer Inbrunst versenkt, eifrig bestrebt, in seinem Son dem Anstablich in einen wahrhaft frommen Diener zu erhöhen. Und das Schien dem Vater zu gelingen, denn so wenig der Jungtulas von der Welt und dem Leben kannt, so Gott besteht was mit den Himmlischen, die leibt, und vertet und die im Überaus her und herrlich zu sein schienen. Dann vernahmen sie den lauten Ruf des himgekellerten Dornes. Lerina und Tulas standen auf und gingen hinaus, der Nation musste ins Land gezogen und die Ladung in den Kammern geborgen werden. Das war bald geschehen. Nach einer Stunde saßen beim Herd Feuer, Dornes labt sich Wein und sprach kraftig den warmen Okatchen und den gebratenen Fischen zu, die sein Hausfrau ihm bereitet hat. Gegen Gewohnheit war der Gut, der sich sonst seine Rettung aus den Gefahren der Welt und der Bergung im Sitchenhafen mit lautem Behagen erfreut, die es mal seltsam verdustet und in sich gekellert. Man bestimmt ein mit Fragen, wie war es in Antium gewesen? Was hat vom Kaiser gehört? Welch Neuigkeiten über den Brand von Rom, der immer noch in den Gemütern lädt? Hat es sich bestätigt, dass der Kaiser, gekleidet, gekrönt, in einem von 12 weißen Rossen gezogenen, goldenen Wagen nach seiner Vaterstadt gekommen war, im Theater vor dem Volk der Antiaten zu singen und sich am nächsten Tag auf dem Forum als höchsten Gott ausrufen und anbieten zu lassen. Nun bestätigt hat sich die Kunde. Athenas verweilt in die Höhe, aber Dornes blieb wirkig. Endlich schmiegelt es Acker aus ihrem Vater heraus. Was soll mir geschehen sein? Geirrt hab ich mit. Denkt euch, da gibt es jetzt Menschen, die behaupten, unsere Götter wären nicht Götter. Solch Bestien. Sie wirken den einen anderen Gott,
Den sie Jesus nennen und der aus der asiatischen Stadt Nazareth ist. Kann man sich solches vorstellen? Diesen Jesus von Nazareth haben die Juden, als Tiberius Kaiser war, unter dem Statthalter Pilatus in unserer Provinz Judäa gekreuzigt. Der soll nun ein Gott sein dort. Atenas war aufgesprungen. Mit heiserer Stimme stieße hervor, wie sagtest du, Dornis? Unsere Götter wären nicht Götter. Es gibt Leute, die solches auf der Straße ausrufen und die von dem Grimm der Götter nicht zermalmt wurden. Zielen Jupiter und predigen von einem Gott Jesus, der unter Kaiser Tiberius gekreuzigt ward. Dornis, ein Toter soll ein Gott sein und unser Unsterblichen sollen jemals gelebt haben. Mein wackerer Dornis, welche Laurentinische Sop hat dir in Antium Fabel erzählt. Ochlerina scuttelt den Kopf über ihren Horschen, der solch geschickten mitbracht. Die Götter wären nicht Götter. Hat man jemals so etwas gehört? Besorgt beobachtet die verstandige Frau den Gatten, ob nicht etwa der Trank des Bacchus aus im Ried. Doch stehen jener gütig himmlisch dem wackern Mann ganzlich fern geblieben zu sein. Mit stummen Schrecken blickten Acker und Tulas einandern, es sollt kein Gott geben. Der Jüngling war erblasst, mussten den neuen Gott denken, der wie ein Mensch gestorben war. Die Götter Roms starben nicht. Nun erzählt Dornis. Und wenn nichts mehr wisst, wiederholt das gesagt. Losten sie auf sein verwarrenen Reden, Atenas mit einem Ausdruck in seinem mocktigen Antlitz, das sein Son Wolski zu ihm hinüberseh. Dornis berichtet, wie die Nazarener, so nannten sie sich nach ihrem Herrn, den neuen Gott begeistert verkündeten, wie sie die alten Götter lasteten, wie sie von den ergrimmten Römern sich toten ließen, wie sie stirbend wolle Glückseligkeit wären, denn ihr Tod vernigt sie mit ihrem Gestorbenen Unsterblichen. Mit eigenen Augen hat Dornis in Antium solch Nazarener erblickt. Sie sehen ganz aus wie andere Menschen, kleideten sich auch so, aber sie hielten sich still und grüßten einander mit einem besonderen, feierlichen Gruß. Dornis schloss sein Ried, und das Augst ist, dass dieser Gott Jesus eins Zimmermanns Sohn Juesen sein soll. Wär noch Kaiser Juesen. Aber das Diecetenes, der in das Schweigen und halber Entgeisterung gesessen hat, einen Surfer aus, so laut und schmörlich, dass es wie ein Stonnen klang. Und der Priester gedacht des Kaisers, der, nachdem öffentlich vor allem Volk als Schauspieler, Sänger und Rosselenker aufgetreten war, sich als Höchstgott Theat hat ausrufen lassen. Und auch das hatten die Götter geduldet. Dies beiden kennt, scanty Sicketenes über die Schmack, welch die Unsterblichen sich selber zugfolgt. Bis spat in die Nacht hineinblieben die Früh und die Besamen. Der Wind lädt sich, die Wolken verzogen sich, der Insel gegenüber stand am Himmel ein kleineltender Strefen, der Jungmond. Es war,
als wer das Firmament aufgeritzt und Glanzquelle hervor. Atenas erhob sich und sprach feierlich, lasst uns den Göttern ein Opfer bringen dort. Erwähle ist die Kammer. Ackerfüllt die Opferschale. Tu las hold die Spezereien und alle begeben sich zum Altar. Als die Flammen stigen, hobbiten as die Scale, juk, die Eier seid. Und sprengt den heiligen Wein. Trubtig folgten jene Nacht. Das Gemot des Atenas blieb verdustet und es stimmt in der Seele des sonst fessen und sichen Manns. Trug sich mit schweren Gedanken, verbracht die Tag in der Tuf des Hains, sogar den Gelatin son meidend, dessen Geist nach seinem Geist gebildet und mit dessen Leben sich der Inst das Seins Watters erfüllen sollt. So oft jetzt seines Priesterlich in Amtes Wohltät, spendet das Opfer den Eigen Göttern, jenen Herrlichen und Herren, die the Weren, die the Signed, die the Sein wurden. Watchen Verstrichen. Der Herbst bracht die Regen zieht. Unaufhörlich stromt es hernieder, dit. Grauwockenskleier umhalten das Elend, weder Sonn noch Mond wären zu erblicken, die ganz Welt stehen in Dunst und Jerusalem sich auflösen zu wollen. In den Zypressen stond der Wind, beugte die Wipfel, brach die Blütenzweig der Bustung trieb Schwarm bunte Blätter in die Luft. Die aufgealten Wogen peiten die Klippen, der Fels erbebt vom Anprall der wilden Flut, die Brandung stritt mit dem Sturm, wessen Stimmem grimmigsten Zutosen vermigt. Auf den Seelen der Insel bewohner lastet der Grauhimmel, als wäre der Deckel eines Sarges, der über einen, den Lebendigen und Atmenden, geschlossen wird. Tu las schlick blass und stumm umher, als Wanderer im Schlaf, ausdem selbst kas oberstem ein nicht zu wecken vermögt. Zuweilen konnt man ein Star vor sich hinskauen sehen und dabei die Wort Murmel hören, juk, eigen Götter. Eins abends tratteten es in die Kammer der Freunde. In dem es vermid, seinen Sohn, der sich gerad bei Dornes befand, an sus hen, sprach der Priester mit rauher Stimme zu dem Gefährten, morgen gibt es einen frühjünglichen Tag. Der Regen hat aufgehört und der Wind ist umgestiegen. Das mir beruhigt sich über Nacht. Getraut du die wohl, morgen nach Antium hinüber zu schiffen. Wir haben noch Milch genug, Wein und Ulriken och wohl für ein Wasch dort. Es ist diesmal nicht, Milch und Wein zu holen, dass du nach Antium sollst dort. Verwundert blickt Dornes auf, weshalb sonst? Du sollst mich hinüberbringen dort. Dich, Atenas. Du willst nach Antium. So sagt ich dort. Aber was willst du dort? Tu las standleis auf und trat zu seinem Vater. Was willst du eigentlich in der Stadt? Fragt mit besorgtem Gesicht jetzt Ochlerina. Du gehst jemals hinüber. Es wurden 10 Jahre und lange her sein, dass du zuletzt in Antium gewesen bist. Was willst du dort? In Antium nichts dort. Wie?
Ich will nachrom. Nachrom. Alvia refenes. Die beiden alten Schrecken, Akatatinen leisen Schrie, den Tulas Schwermutiges Gesichter held Sekunde hat den Ausruf mit erstigtem Jubel getten. Atenas runzelt die Stirn. Nun ich will nachrom. Was ist the Witter? Ich muss selbst sehen, selbst hören, das von den Nazarenern. Es lasst mir kein Ruhe, ich halt es hier nicht lange aus. Genug, ich gehe morgen fort. Bis zum Frühling bin ich wieder zurück. Was willst du, Tulas? Atenas wirst sehr wohl, was der jungling wollt. Bever dieser Indischen sein bitte stammel kont, vernet im jet Hoffnung auf Erfüllung derselben. Du bleibst hier Atenas. Was wolltest du in Rom? Rom ist nichts für einen Neben wie du einer bist. Das ist ein Stadt, die den Menschen vergiftet und verdorten Leib und Seele. Still. Bitte mich nicht. Genug, du bleibst bei Donis und Lerina und, bei Acker dort. Atenas Sarcien. Sie stand immer noch sittend von dem gewaltigen Schrecken, aber mit einem Antlitz, das von der holdesten Freude verklärt ward, Tulas wird bleiben, bei ihr. Atenas nicht ihr zu und lächelt, bei den Eugen Göttern, der feinste Atenas lächelt. Der glatt Acker über und über. Am nächsten Morgen vor Aufgang der Sonne war der Nachschenserabfahrt gerüstet. In tiefer Bewegung schloss Atenas seinen Sohn in die Arm, den Jungling mit feierlichem Segen unter den Schutz der Eugen stellend, den vor zum letzten Mal am Altar geopfert hat. Noch lang sehen die zurückbleibenden die Hochgestalt im Naschen aufrecht stehen und einen zu winken. Dann taucht das Feuer in den Glanz des Jungentags, in dessen Strahlen es ihren Blicken entschwand. Tulas war so mute, als konnt kein Wort ihm den Vater zurückbringen. Von Atenas drang kein Kundi nach dem Elende. Aber obgleich der Abfern die Priesterfurt, wird nach 20 weiße jeden Morgen und jeden Abend am Altar den Himmlischen gespendet. Ihr Eugen Götter. Es war Tulas, der, während Donis das Opfer darbracht, dies feierlich in Wort sprach. Auf der Insel befand sich ein Bildsol des Jupiter. Die herrlich Marmorgestalt, von einem griechischen Künstler gebildet, stand unweit des Altars, an einem Ort, wo das ganz Jahre über Rosen in solche Vollblattern, dass es aussieht, als lagen zwischen den dunkelzypressen Scarlet Teppich gebrietet und rosig Schleier gehofft. Dies Kunstrank, darin vor Blüten kein Blätter zu sehen waren, hat sich den Sockel der Bildsol geschlungen und höher den in Unsterblichkeit strahlenden Leib, bis zum Haupt des Donners Imper, einen Kranz von Rosen auf die Stirn drucken. Der himmlische Winkel war von kinder Itten der Lieblingsaufenthalt des Jungenpaars gewesen, zu fassen des Gottes hatten die beiden ihr ersten Spiel gespielt und das schöne Marmorbild,
Das mit Gott like Lachel auf die kleinen niederblickt, wo be das Dritt im Bunde Jewison. In späteren Zeiten hat Tullus Machen halben Tag vor der Jupiter-Statue vertraumt, gluhadiesen sut nach einem zukünftigen Leben voll großer Taten in der Seele. Jetzt nun, nach der Abres des Athenes, brachte von neuem die Stunden unter dem Bildwerk zu, worin der in den Anblick des hellenistischen Gotts versunken war, kam dem Jüngling die Absicht jener Nazarener, so viel Majestat und Großzügin, mehr und mehr als ein Frevel war, für den Quellen des Tods nicht straf genug waren. Pochenden Hurtens gedachte in solchen Stunden seines herrlichen Vaters, der sich in Rom sicher in der Verfolgung der Nazarener beteiligt, für die alten, unsterblichen und eigen Gotte großes Wohlbringend. Mit Tränen heißen Schmerzes in den Augen fallte sein Nittigkeit und dass hat zurückbleiben müssen, anstatten seines Vaters sit Dissengerechtigkeiten zu teilen. Als der Jüngling das Herrbild des höchsten Gotts anschaut, stieg in seiner Seele ein anderer Gestalt auf, die eins Menschen, dessen gemarterte Leib an einem Kreuz hing, Jesus von Nazareth, der neue Gott. Ein gekreuzigter Mensch ein Gott, ein Toter ein Unsterblicher. Tullus hast und verabschied den Leichnam, der euch sein sollt. Wieder einmal war Dornes nach Antium hinübergeschifft. Tullus hat ein der Kurs begleiten wollen, war aber beinahe mit Gewalt zurückgehalten worden, denn Dornes hat die Athenes gelebt, seinen Sohn der Kast fernzuhalten. Die Nachrichten, welche über die Nazarener zurückbracht, waren nicht danach angeten, die Gemüter zu beruhigen, laut und lauter erben die Jünger des neuen Gotts ihre Stimmen, schmitten sie die eigen als ungottlich und gar nicht seiend, triumphierender litten sie Verfolgung, Marter und Tod. Ihre Seil wachs und wachs. Dann war langsam der Verkehr mit dem Festland unterbrochen, Wintersturm umbrosten die Insel. Endlich kam der Frühling, es war, als ob die Schwingen einer Gottheit im Vorüberrauschen den Felsen im Meer erbeuert hatten. Unter den Zypressen erblatt über Nacht ein Teppich von weißen und gelben Krokus, in den Gebüschen dufteten die Veilchen, die Odenklippen bedeckten sich mit Anemonen und Tazetten, und neben den Myrtenstrauchern öffneten die Blumen des schönen Narzissus ihre duftenden Kelch. In Schwarmen erfüllten Amsel und Nachtigallen den Hain mit Gesang. Es war ein Getten, als hatten die Stimmen und war laut empfangen. Gleich strahlender Kosen die Blaudrossel die sonnigen Luft, in den von Schmetterlingen schwarmten Blumendickichten schwirrten Buntkäfer, und in den Zypressen nisteten Zalus Turteltauben. Halbtag lang lag Tullus am Strand, hort die Wogen Rostchen, sah die Woken über sich ziehen und start in die Glanzvoll Meereswit hinaus, hinüber zu dem Langen, altenden Streffen der latinischen Kust. Es war in diesen Tagen, dass der Jüngling sich wiestabend fällt Vossen sut. Akasassam Mutterleichen Webstall, das Schifferlein weniger Efrig als sonst durch die Fäden wefend.
Sorgend gedacht sie des Dunkelwassens ihres Leben Freunds und fällt sich so Kummer belastet, dass ihr häufig die Armwe in Verurmatungem Leb herabsanken. Die Sonjing unter in den Papernin Fluten, die Glorie des Abendrets verklart den Webstall und die Junggestalt des einsamen Trauer des Senden, reasenden Kinds. Was nur mit ihm. Wollt fort. Und fort muster, sonst verkomme. Sie Kantein. Lange trugers nicht mehr, dann ging fort, in aller Himmlichkeit, ohne Lebe zu sagen. Folgt seinem Vater, ging nach Rom, in die ungeheuer Stadt, wo Gefahren ihm drohten, wo niemand bei ihm war, ein vor die ihm verderben zu schützen. Denn sie Kantein. Was wollte in Rom? Seinem Vater helfen, die Nazarener zu verfolgen. Hast sie. Verstand nicht, wie der Mensch hassen konnt. Lies Tratulus in die Kammer und sah zu der verklarten, Lebengestalt hinüber, lang und unverwandt. Sie schaut auf und ihr Blick begegneten sich. Du wirst sie wirst es gleich. Wollt fort, dies Nacht noch, von ihr Abschied zu nehmen. Sie erhob sich, ging langsam auf ihn zu, stand und sah ihm tief in die Augen. ICHJMITDIR. Tulus erbebt. ICHJ nicht fort dort. Du willst nach Antium und weiter, bis nach Rom, dies Nacht noch dort. Es wird mein Eltern sehr bekommen, aber ich kann ihnen nicht helfen dort. Noch einmal versichert Tulus, was voll die ein. Ich bleib hier dort. Ihren Blick von seinem bleichen Gesicht nicht abwendend, lächelt sie einen, ein Wort zu sagen. Das Chitten ihm die Tränen aus den Augen, laut schlascht auf. Ich weiß ja auch nicht, was es ist stammelte, aber ich sen mitch so, wie ich mitch sen. Sie umsklang ein mit beiden Armen, druckt sein Haupt an ihre Brust und flüstert ihm zu, wo du bist, muss ich sein. Kannst du dir denken, dass es anders geschehen konnt? Konnt es sich nicht denken, so gestand ihr den als und sie tristet ein. Darin kosten sie sich. Unschuldig wie Kinder, die sich gesangt haben und sich wieder versonnen. Heilig früh die Stirn in der beiden Flutlinge. Die ganz Nacht waren sie mit günstigem windiges Geltung treiben nun beim aufglühenden Tigeslicht der Kust zu, den Herrlichkeiten bereits vor ihren Augen lagen. Volle entsacken sah Tulus die Mensch der Palast, der Basiliken, Themen und Amphitheater, sah den Strand, so weit sein Blick schwiften, besetzt mit Landhäusern, Portiken und Heiligtümern. Schaut nicht vorwärts, sondern zurück, wo an die leichten Horizont ein Wackeln zu schwimmen schien. Die verlassen Heimat. Doch so oft Tulus mit einem Ausbruch des Jubels sich nach ihr umwendet, bog sie hastig das Kopfchen und teilt sein Staunen über alles, was erblickt. Das ist die Welt,
Sie, wie groß, wie schon. Hyacinth die Gotte, die Seelen wollen dort. Und nach einer Weile mit bebender Stimme, bist du glücklich, Acker. Sie nicht so, ich bin glücklich, tu lass dort. Trotz dieser Versicherung glaubt sie trösten zu müssen, sie würden nicht allzu dich besorgt sein, wissen sie doch, dass du bei mir bist. Was sollt die other gestellen können? Siehst du nun wie unnütz du dich quälst. Mutterlerine Word jammern und Vaterdornes skelten, nicht allzu sehr. Sie würden sich gewiss denken können, wie als gekommen ist, dass ich fortwollt, dass du mich nicht zurückhalten konntest, und dass du dann natürlich mit mir gegangen bist. Es war wirklich ganz natürlich, dass du mich nicht allein leisest. Sicher würden sie das eins hen. Sie haben uns wie gefangen gehalten, ich wer beinahe gestorben. Wenn man jung ist und auf einer Klippe lebt und die Welt jeden Tag vor Augen hat und doch nicht hin kann, und wenn man fällt, wie man so etwas Besserem tobt, so etwas Größerem, wenn man etwas tun will, etwas tun muss, Acker, mir ist so wohl, ich fall mich so frei, so stark, so, ich kann es nicht sagen, aber die Götter wissen es. Sie die Herrlichkeit. Ist es denn möglich, dass die Welt so groß, dass sie so schön ist? Sehr glücklich. Wir wollen glücklich sein. Sie nicht wieder so, das wollen wir dort. Ein Weil schwiegen sie, dann flüstert Tulas, diese Gestalt seiner Gefährtin mit Skiwim blickstreffend, Acker. Dot. Dir ist doch nicht bang. Wover sollt mir bang sein? Vor der Stadt, vor den Menschen, worum, vor der Welt. Aber du ist ganz recht, wover sollt dir bang sein? Sein doch die Götter bei uns dort. Acker wendet sich aber wohl einen Nazarener zu sehen bekommen. Sogleich verfinstert sich des Junglings Gesicht. Presst die Lippen zusammen und murmelt, ich hasse sie dort. Acker wollt ein bitten, das nicht zu tun, tu lass Scout aber so feinste Drain und hat ein so feindselige Mien, dass sie schwieg. Bereits befand sich das Boot mitten im Jewel des Hafens, doch het niemand der beiden. Tu lass du darfst dich nicht fürchten. Ich beschütz dich. Es soll niemand wagen, dich zu erreichen, sie riecht mutig drein und kehrt dich nicht in das Geschrei. Ich hab es mir viel schlimmer gedacht. Sobald wir gelandet sind, such ich einen Schiffer, der dem Naschenser Insel so recruited. Den Vaterwort frossen, das Boot weiter zu haben und den Manjuis für die Fahrt bezahlen. Das müssen wir ihm sagen. Verstehst du ich wird schon als besorgen, wird dich nur nicht. Du bist ganz bleich. Juis hungert dich. Wie Gott, dass wir Geld haben. Dafür können wir uns kaufen, was wir wollen. Es wird herrlich sein.
die Gotterwurden ans Bessschutzen dort. Es wordt einig ziet, bis cansu verkamen. Der Nationale heilt von allen Sitten sie, von allen Sitten wird der Jungfrauen angeschrien. Doch schließlich schwonnen sie festen Boden unter den Füßen. Schwindlig von der langen Fahrt stieg ans Land, tu las fast sie bei der Hand und schickt sich an, einen Schiffer zu suchen, die immer das Boot übergeben konnt. Die Sache war bald erledigt. Der Mann, den tu las deswegen ansprach, zeigt sich sofort genügt. Gleich am Abend wollte nach der Insel ausbrechen. Mit stockender Stimme bat den Beten, und die Eltern groß ausrichten ihnen zu sagen, dass, ne großen sollte Vater und Mutter, weilmals großen. Der Mann versprach es zu tun. Die Menschen waren doch viel freundlicher und hilfreicher, als die Jungen Leute gelot hatten, und beide fühlten sich von froher Hoffnung beseelt. Wie von einer Last befreit, nahmen sie von dem gefährlichen Antieten Abschied, sich Hand in das Duell der großen und praktischen Stadt begebend, zunächst, bei anderen freundlichen Menschen ihren Hunger zu stillen. Es schmeckt praktisch. Sie genießen weißes Brot und heißen, aus Juerzen bereiteten, mit Honig versusten Wein. Och für ihre Wanderschaft kaufen sie ein. Neugestigte fragten sie den nächsten Weg nach Rom. Zwist sollten sie die Via Severiana gehen, welch langs der Kust hinfahrt und soden die Straße nach Adiensglegen. Tu las wollt, ac antium verliessen, die Tempel der höchsten Götter besuchen, aber bat instandig, sogleich aufzubrechen, damit sie bald nach Rom zu Vateretenes gelangten. Der Gefährtin zulib zu Geld der Jungling sein Angestums verlangen, doch waren sie bereits mit dem Schauen und Staunen, als sie sich noch in den Straßen Antiums befanden. Schon seit Stunden wanderten sie und immer noch schienen sie aus der Stadt nicht herauszukommen. Denn immer noch schritten sie zwischen herrlichen Bauwerken dahin und hatten Mühe, den Wegen und Fußgängern ausweichen. Aber als tu las sich erkundigt, ob Antium noch nicht bald ein Ende nahm, hörten sie, dass sie die Stadt bereits gut 5 Meilen hinter sich hatten. Sie sprachen unterwegs nicht viel. Von Seat zu Seat fragt tu las sein Gefährtin mit leiser Stimme, bist du glücklich? Dies erwidert jedes Mal ebenso leis, ich bin glücklich dort. Ihre Hände hielten sie fest ineinander geschlossen. Tu las kam vor Aufregung nicht dazu, sein Müdigkeit zu verlieren. Drangt vorwärts und vorwärts. Plötzlich wankt und wohin gesunken, hat tu las sie nicht schnell mit beiden Armen fast und gehalten. Fahrt sie vom WJB, in einen Pinienwald, wo sie sich rausgeholt und nun gleich wieder wollt. Besorgt spart tu las in ihr bleiches Gesichtchen. Doch sie plaudert und skirrt, so dass sich überden ließ, sie fühlt sich ganz kraftig und wohl. Bis die, der uralten, einstmortigen Stadt des Ruchler Fürstenturners, setzten sie ihre Wanderung fort,
Dan bat tulus einen Landmann, der in seinem Karten nach Romfahrer, sie beid might sunnehmen. Wenn sie einbesellen konnten, meint der Mann. Ließ sie erst aufsteigen, nach dem tulus ihm das Geld, fast den ganzen Rest seiner Barschaft, eingehandigt hat. Jetzt ward es herrlich. Der Bauer bereitet aus seinem Mantel einen bequemen Sitz für Acker, von dem sie über deine Dreibrüstung des Karrens nach beiden Seiten hin frei schauen konnt. Tulus stand neben ihr, ließ sich von dem Wagenlenker als zeigen und nennen, so weil der Mann wusste, und berichtet das Verein der Freundin. Lang gestreckt, ganz mit Landlosen bedeckt Bergrücken war Tusculum, die Stadt des Sons des Odysseus, welchen die goldige Zauberin-Kirk dem Helden geboren hat. Weiterhin, unterhalb des Tempels des Jupiters auf dem Gipfel des Albanus, dunkelt der Hain der Frontina, dieser herrlich, hochheilig Wald, in dem Worten die Stadt des latinischen Bunsen der Quelle der Gottin zum großen Volkerate sich zusammenfinden und die höchsten Fest des Lands beginnen. Dort drüben der Ort, an welchem, hoch über dem blauenden See, einst allbelonge gelegen, die Wiedroms, das sein Mutterstadt dem Erdboden gleichgeschmückt hat. Set. Das Land des Helden Pompeius stellt herüber, nicht als Palast erscheinend, sondern als ein Stadt von Palästen. Danerichia, an der stille Ort, wo des Theseus Sohn, der herrlich Hippolyt, von Rossen zu Tod geschliffen ward. Jetzt die Waldung, die den strahlenden Spiegel Dianas umskottet, in den Heiligtum der von den Furien verfolgt ist das auf Tories Ort Gotterbild Bug. Tiber must I noch sehen, das hochregende, herrlich. Von den Elyseischen Hohen der Sabine glanzt es herüber. Dort die Felsenberg des Herren Prinest und dort, nichts mehr. Nichts mehr. Der Bauer erzählt, der Kassar ist jetzt in Rom. Das ist ein Gott ist's, Gott Nero. Solch ein Gott. Nun, was jetzt Mädchen. Ich hab mein Hart, mein Feld, mein Weib und mein Kinder in Laurentum drüben. Warum soll der Kaiser kein Gott sein? Der Caligula war China und das Pferd des Caligula war China, und ein Gott konnt des Nero Hund und des Nero Frau und des Nero Katz sein. Warum nicht? Gott Nero beübt uns. Sage, das ist einer. So einer, wie der bring Geld unter Dilute. Sein neues Haus jet vom Palatin über den Quirinal und den Viminal. Warum soll's nicht? Wenn so ein Gott ein neues Haus haben will, baut sich sieben. Es heißt, sogar die Straßen in dem römischen Haus wären mit Gold und Perlen gepflastert. Was jetzt Mädchen? Wenn de Beiner Geld unter Dilute kommt. Es leb Gott Nero. Habt ihr schon gehört, sie wissen jetzt, wer damals die Stadt angesteckt hat dort. Wer was? Die Nazarener dort. Jupiter vernigt sie. Nun
sie sollen nichts auf die alten Götter geben, sie sollen einen neuen Gott gefunden haben. Was Jets Mädchen. Wenn der Kassar stirbt, bekamen wir wieder einen neuen Gott. Ein neuer Gott bringt Geld unter die Leute, die Nazaren sind Armschlacker. Das mag ein rechter Gott sein, den die haben. Nun, was Jets Mädchen. Ich hab mein Feld, mein Hut, mein Weib und mein Kinder in Laurentum drüben. Da ist die Stadt dort. Acker, da ist Rom. Acker. Acker. Sie stand auf, hielt sich an einem Fest und schaut mit einem hinüber, ein Hause mehr, unabsehbar, unendlich. Auf den Tempel und Palästen, welch die Hügel konnten, lag die Glut der Ebenson. Es litt und lot, als ob Romsums wit einmal in Flammen stundi, als ob goldige Strahlen über die Stadt hinfluteten. Dort ragt der Kaiserpalast, eine Limp. Jenseits des Stroms, auf dem Janiculus, die Kaisergarten, ein Elysium. Ein sattes schimmernde Dunst schwet über der ungeheuren Stadt, als wird auf tausend Altären tausend Gottheiten geopfert. Die beiden schauten und wussten nicht, wie ein Gesture. Sie glorten zu Traumen. Die Stimme ihres Wagenlenkers rief sie wieder ins Leben zurück. Ihr. Was wollt ihr eigentlich in der Stadt? Zwei solch Vogelchen. Tu las fand auf dies Frage nicht gleich ein Antwort. Der Bauer murmelt verdrießlich, nun, was Jets Mädchen. Ich meine. Nehmt juk vor der Stadt in Acht. Das mein ich, obgleich es mich nichts angeht. Ihr seid ein hübsches Paar. Noch Blatang. Hat et euch noch ein Jahrchen warten können, ihr Mann und Frau werdet. Juno, die reinen Kinder. Set nur zu, dass ihr bald zu einem Stückelein Feld kommt, mit einer Hut darauf und Kindern darin. Das ist das Bist. Und je entfernter von der Stadt, so besser, riecht weit fort von der Stadt, das ist am allerbesten. Nun, was Jets Mädchen. Hier ist das Haus meines Herrn, hier müsst ihr absteigen. Die Götter seien mit juk, die alten und die neuen, man muss es mit allen halten dort. Der Karren heilt, die beiden Stigen schweigend, on ihrem freundlichen Lenker ein Wort des Danks und des Lebewils zu sagen. Sie gingen fort, immer noch stumm, mit gesenkten Augen und sich nicht mehr bei der Hand haltend. Sie wussten selbst nicht, wie es gekommen war, auf einmal merkten sie, dass sie von der Landstraße abgewichen und sich auf einem einsamen, mit Gras und Blumen überwachsenen Weg befanden. Zwischen silbergrauem, gelblutigem Fenchel und dunkelmachendes Wachurten üppig Asphodelen und die blassen, schönen Blumen der Aronswurzel, den üppig Überhang der Hecken der Krankbunts Caprifolium, Schlechen und goldrigen Blatten. Die Stomach flackt den Mantel voller Blumen, dass sie mit ihrem leichten Haar und den strahlenden Augen der Tagte des Siriusglück,
Welsh bluten spenden über die Flurwandelt. Keen Orgleis Tulas von der Schlacken, im Vorauschreitenden Gestalt, die im plötzlich wundersam verandet deut. Ze müssten mal schwoet ihren schwebenden Gang, schwoet, mit Welsche an mit sie das Kopfchen trug und die Arm bewett, wie strahlend ihr Blick, wie lieblich ihr junger Mund. Aber zugleich Churchien im die Gefahretinjuit und heilig, ein gottliches Wissen, das kein irdische Hand berühren dürft. Wenn ihr Schwand einstreift, überliefen Skauer den Jungling. Ocher fällt sich wie durch Sorbe anderer Wurden. Ein wütender Schmertbett in ihm auf, ein unsaglich Wan, im Was, als ze sprengt es sein Brust, als muster ersticken, dacht nicht daran, dass in Rom war, sondern, dass beacker wählt, sind sich nicht mehr nach Heldentaten, sein einziges Verlangen war, immerfort beacker sein zu dürfen, an ihresit, so wie Hut in die Hell des Sonnenuntergangs hineinzuwollen, Witter und Witter. Über einen war der Himmel Glanz und Glory, durch die Blütenmohren schritten sie hinein in die Flammen die Bendrot. Es begann zu dämmern. Schleier woben sich den Glanz, verhalten die himmlischen Flammen, erstickten sie. Skotten stiegen auf, sie wachsen und wachsen. Aber schon schimmert in die Stirn. Es war wie in einem Mysterium. Die Nachtbrachen, ein Frühlingsnacht voll balsamischem Wohlgeruches, voll Sternenglans und geheimnisvoller Stimmen. Sie gelangten auf ein Witwis, Weiß von Narzissen. Ein Bach durchfloss die Flur. Die Ufer waren mit einem Kranz heller Lilien besäumt. Nirgends war ein Haus, nirgends ein Mensch zu sehen. Inmitten der Lichten wittert ein großer, schwarzer Skotten, gleich eine Dunkelinsel in diesem Blumenmeer. Ein Breitspur von zerknickten Stängel, zertrittenen Blüten hinter sich lassend, schritten sie darauf zu. Über Rom schwet ein faules Skin, einem Dusten schwakanlich lagert das Ferngebirg über dem Lande. Wohin gehen wir? Wohin die Götter uns fahren? Fürchtest du dich? Nein dort. Morgen sind wir in Rom, morgen finden wir meinen Vater, Acker, was mocht es sein, dass der nächste Tag bringen wird. Es war Tulas, als musst etwas Großes, ungeheures geschehen, etwas, danach sie beid nicht lange werden leben können. Doch was es auch sein mocht, es wird einen von den Göttern gesendet. Der machtige Skotten is sich als ein Waldung hoher, dit belotestiniken, am Rande des Hains stehend, scouten sie vor sich in ein weit klaffende Hall. Tulas sagt, bleib hier. Ich will hinein und sehen, was drinnen ist dort. Aber Acker fasst seinen Arm und drängt sich hinein. So schritten sie den zusammen in das Dunkel. Als ihre Augen sich an die feinsten Instrument hatten, fanden sie, dass der Hain voller Grotten und Hollen war, die tief in das Innere der Erde hinabzufahren schienen. Tulas wollten der unheimlichen Stadt nicht bleiben, aber Acker war zu sehr ermattet. So riefen sie den die Uigen zu ihrem Schutzen,
Acker begab sich in ein der natürlichen Felsenholen und Tulas lagert sich im Gang nieder, entschlossen, kein Ort zu sitzen und den Schlaf der Gelaten zu bewachen. Noch einmal ihre Liebstim zu hören, rief leise in die Grot hinein, Acker, bist du glücklich? Glücklich tant es so wie der Sitten die Wiederhol seiner eigenen Stimme. Trotz seiner guten Vorsitz schlief Tulas bald ein. Im Traumt, ein Keus ragt auf. An dem Kreuzestem hing mit Eisen in Banden festschmiedet, ein stippender Mensch, von dessen Haupt heller Skin ausging. Unter dem Keus stand Acker, mit einem Antlitz, darauf von den Strahlen, die des stippenden Antlitz flossen, ein heller Glanz fiel. Acker winkt ihm, nahe zu treten. Tulas aber sprach, das ist der Gott aus Nazareth dort. Doch Acker fuhr fort zu winken und das Licht, welch sie verklärt, wird immer tender, so dass endlich ihre ganz Gestalt erstrahlt. Sie winkt, lockt und lächelt so lang, bis Tulas zu ihr kam und mit ihr zusammen unter dem Kreuz stand, dessen Skin nun auch ein überflutet. The Horter Acker flüstern, bist du glücklich, Tulas? Und Tulas hort sich antworten, ich bin glücklich dort. Auf einmal war ihm, als klange der Donner einer gottlichen Stimme in seiner Ohren, so empfanget das Leben dort. Tulas erwacht, aber glaubt, immer noch zu träumen. Von dem Platz aus, wo sich zur Ruhe niedergelegt hat, sah in das Innere der Grot hinein, die von dem glühenden Skin mehrerer Fackel, welch in Eisen in Ringen an den Wänden steckten, erhellt wird. Durch die vielen natürlichen Säulen, welch die Deck stützten, erhielt der Raum das uns Felsensaals, der hell der vorderen Hall folgt Geheimnisvoll hinter der die Finsternis wie ein mächtiges Schwarzwog zusammenzog. Gestalten füllten die Grot, Gräs und Matronen, Jungfrauen und Junglinge, wehrhaft Männer. Altrigen die Weißfestoge und auf alle Gesichtern lag ein helles Schimmer, abglanz eines anderen Lichts, als von den Fackel ausging. Sie befanden sich in feierlicher Versammlung beieinander, einen Herrn Umstand, der soeben zu eingedet haben musst, und es schienen noch andachtsvoll zu loschen. Ein Tuf Stillhut. Wie aber ward Tulas, als Acker erblickt, mitten unter den Jungfrauen stand, und jetzt sich in von Angst und Befangenheit, so treulich, als befinde sie sich in einem Kreis von Gespielinnen. Zwischen Mädchen hielten sie sittlich fast und begannen jetzt leise zu ihr zu sprechen. The Scout Acker herüber und schwört, dass Tulas erwacht war, sie schien es den anderen mitzuteilen, denn der Jungfrauenblick richteten sich auf ein. Acker lost sich aus den ihrer neuen Freundinnen und kam auf Tulas zu. Wer sind dies und was wollen sie von dir? Acker erwidert, als ich erwacht, wären sie da, sie kämen jedoch von einer anderen Seite in die Hall als wir. Zwister schrak ich heftig, vertet mit sie und ret mit nicht, so dass sie meine nicht schwör würden.
The Hort ich, was sie miteinander sprachen, ganz herrlich Ding, so dass ich jed Angstvoller. Als dann jener Skone, old man zu reden begann, hob ich mit Tüntschlich zu dir, dich zu wecken. Aber du schliefst so fest. The Sehen mit Jean guten Jungfrauen, traten zu mir, grusten mit Freundlich und Fetten, wer seien und wie wir hierher gekommen. Ich sagt ihnen, du seist desertenes Sohn, der Nachkromzogen, dem Kassar zu helfen, die Nazarene zu verderben. Und das ich mit dir zusammen die Insel verlassen und kein anderer Stadt für die Nacht gefunden hatten. The verraten sie mit zu jenem aber die gen Gräs, und alle wissen mir Guts. Dann sprach der old man, und sie weinten bei seinen Worten, die groß und gewaltig klangen, wie ich niemals Wort gehört hab, selbst nicht ausdem Mundi deines Vaters dort. Aber wer sind sie? Gut Menschen. Komm. Tu las blickt feinster auf die Versammelten, the näherten sich die Junglin Jungluden ein, zu einen zu tritten. Sie verraten euch ein vor genen aber die gen Gräs, der ein mit milden Worten anredet und willkommen hieß. Zu den anderen Juden dit sprach, rustet das heilige Liebesmahl. Wenn dies beiden, die der Herr uns gesendet hat, euch nicht unseres Glaubens sind, so sind sie doch unseres Geists, denn siehe, wie beiden die himmlische Liebe den Augen Deshalb mögen sie von fernen unserem Fest teilnehmen und in Frieden unter uns weilen dort. Sogleich bracht man einen Cup herbei, darin befand sich ein Krug voll Weins, ein Becher und ein Leibbritz, langsam und feierlich, als wären es Heiligding, würden sie hieraus genommen. Der Old stellt sich hinter einen Altären Leichenstein, all anderen ordneten sich vor ihm. Die beiden Junglin betreten sit des Gräses. Diese sprach inmitten einer großen Still, zwar des Menschen hin, wie von ihm geschrieben stehe, wie habe dem Menschen, der Quelchen des Menschen verraten wird. Es wär demselben Menschen besser, dass nie geboren wär. Und indem sie aßen, nahm Jesus das Brot, dankte und brach es und gab es ihnen und sprach, nehmet, esset, das ist mein Leib. Und nahm den Kelch und dankte und gab ihnen den, und sie tranken all daraus. Und sprach zu ihnen, das ist mein Blut des Neuen Testamentes, das für weil vergossen ist dort. Also der Gräs. Und nahm von dem einen der Junglingkrug und Becher und schenkte ein. All traten hinzu, eine nach dem andern, und tranken von dem Wein. Dann nahm der Gräs das Brot, brach es und die Gemmen die trat von neuem herzu, och das Brot zu empfangen. Natürlich und Acker standen von fern, beid von dem feierlichen und geheimnisvollen Vorgang auf das zuerst ergriffen und sich nicht zu dem Herrenmann heranwagend. The blickt dieser zu den beiden hinüber, winkt sie mit einem gütigen Lächeln zu sich und sprach, Och kann der Heiland und der Löser geboren werden,
welcher ist Jesus Christus, der Sohn Gottes dort. Tu lass schrie auf, Acker, es sind Nazarener. Der wollt sie fortriessen, wollt mit ihr wolle grausen entfliehen. In demselben Augenblick stürzt hem ein Jungling in die Grot. Lost die Fackel, fliet in die Tuf. Der Priesteretenes kommt mit der Leibwacht des Kassars, uns Gefangen zu nehmen. Rettet euch. Niemand zeigt Schrecken oder Furt, alweren vorbereitet, den Feinden ihres Gottes in die Hände zu fallen und den Martyrertod zu erleiden. Ihr Bischof müsst einen beflehen, die Fackel bis auf ein zu löschen. Dann wendet sich zu den beiden, die nicht seines Glaubens wären, verlasst uns. Es kommt der Will des Herrn sein, dass die Heiden uns hier finden, der Priesteretenes ist es, der nach uns sagt, Anselung des Herrn, unseres Gottes, grimmigster Feind. Weich von uns, Sohn des Eternes, damit den Vater, sollt Gott uns in sein Hand geben, nicht wahr, du seist einer der unseren. Denn wenn du uns auch hassest, so mocht es deinen Vater doch kranken, dass du einstande als unser Freund bei uns wähltest. Jungling, und nimm dies holdselige Jungfrau mit dir. Aber das wiss, wenn der Herr suchet, den findet auch den Stunde wird kommen, ehe du es denkst. Und so sie hin in Frieden. Nach diesen Feierlichen, mit lauter Stimme gesprochenen Worten winkt der Bischof den beiden Gebieterisk, die Grot zu verlassen. Tu lass schlich mit der weinenden Acker hinaus. Als sie draußen am Ingang standen, im Dunkel des Hains, rond der Jungling dem Mädchen zu, wart hier auf mich. Was soll ich? Ich komm gleich zurück dort. Wo willst du hin? Still. Tu lass. Aber war schon fort. Tu lass, was willst du tun? Aber auf ihr angstvoll Frage kam kein Antwort. Sobald tu lass der Feinstieren Waldung entronnen war, stimmte vorwärts. Dann besann sich, blieb stehen, spart sich, doch entdeckte nichts. Nun stand und lost. Hat keinen Lot. Aber jetzt, es klang wie gedampft Stimmen, wie Geräusch von Waffen, im ganz Nähe. The Riefer, Vater, Vater. Ich bin's. Den Son tu lass. Einer stickte Aufschrei. Ausdem Dunkel der Nacht lost sich die Gestalt eines Manns und steht auf tu lass zu. Ich bin es, Vater dort. Du, fort von der Insel, du hier. Die noch. Wer mir. Acker ist auch the. Ich will dir helfen, die Nazarener zu verderben. Was sind dies Nacht mit einen Zusammen gekommen dort? Mit den Nazarenern. Wo sind sie? In einer Grot, dort beim Hain dort. Tu lass. Ihr Priester ist bei ihnen. Fahre dich. Kommt schnell.
dilute von der Leibwack des Kassars und ein Hauptmann wären zu den beiden getreten. Tulas eilt den Männern voraus. Etem los erregte den Hain, tastet sich bis zum Ingang der Grot. Aber hier war kein Acker. Sie war auch nicht im Wald, welchen Tulas, den Namen der Gelatin rufend, durchsat. Atenas Urchian mit dem Hauptmann und der Wasch, Tulas must vom such in erblassen und die Holzeigen. Plötzlich kam mein entsetzlicher Gedank. Erst seinem Vater und den Römern voraus in die Grot hinein. Drinnen fand sie. Acker stand mitten unter den Jungfrauen, be den Christen, die Tulassen die Römer verraten hat. Atenas rief seinem Sohn zu, sie bekannt sich als zu diesen Gehören dort. Die Nazarener, die sich ohne Widerstand gefangen nehmen ließen, werden herausgeführt, sie gingen fessen Ganges, erhobenen Haupts, sich einander tröstend mit sprechend. Acker schritt in der Reihe der Jungfrauen, welch liebevoll die Neuchristin besorgt wären. In einiger Entfernung folgt Tulas. Sein Gesicht war fahl, sein Mienen wären verset, tormelt wie ein Trunkener und leis von Zeit zu Zeit ein Jammervolsig sein Horn. Und von Zeit zu Zeit rief sie, die mit den anderen verraten hat, Acker. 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 Doch Acker hört nicht auf ein. Der Morgenwind wet, die Sterne erblasten, ein totenfarbenes Zwielicht erhellt die Welt. Aber schon retten sich die Vogel und aus den Laufen drang lurchen Jubel durch die Dämmerung. Als die Römer mit ihrer menschlichen Beauty durch die Portakapener in die Stadt zogen, war es Tag. Ein blutiger Glanz flammt über dem Albernes und dem Heiligtum des höchsten Gottes auf, schnell griff der Brand der Morgenrot sich, entzündet Himmel und Erd, stehen Rom mit allen Tempel und Göttern verzehren zu wollen. Beim Celius, in der Nähe des großen Circus, werden die Christen in den Kirche geführt. Acker war die letzt. Bevor der Feinstier in Gang sie aufnahm, blieb sie stehen, wand sich zurück, mit feierlicher Gebard Tulas winkend. Dann schlug die Tür zu hinter der leichten Gestalt. Mit einem dumpfen Wailot warf sich der Zurückbleibende auf den Boden, das Antlitz gegen die Erd pressend. Von gottlicher Sehnsucht getrieben, war ausgezogen, Heldentaten zu begehen, sein erster Tat war Verrat ein Verraten denjenigen, welch ihm Gott erwiesen, sein erster Tat war Mord ein Mord, Verraten der Schwester, und der Gelatin. Gen anderen, die Verratenen, die sich erhobenen Haupts zum Tod fahren ließen, sie, die verabschiedeten und gehassten, sie wären Helden. Und der unglückliche Jüngling stand auf, als wäre ein Sterbender. Der Kassar gab den Römern in seinem neuen Haus ein Fest. Endlich wann ich wie ein Mensch hat der Gott gesprochen, als ausdem Skattung den Trümmern des abgebrannten Roms des Kaisers neues Haus sich erhob. Von Gold erstrahlten Wand und Decken, von Gold funkelt der Estrich.
Gewellen waren in des Kaisers Haus den Steinen gleich geattet, und das schlichtest Material, daraus man es aufgeführt, bestand in dem kostbaren Marmor aller drei Weltteil. Wo der Gott menschlich Nahrung zu sich nahm, wollt sich über der glanzvollen Halle ein sonniger Himmel, von dem Norden herab dorthin, der sich öffnet, auf den Gott und sein Gast Veilchen und Rosen hinabrieseln zu lassen. Der Saal dreht sich ein goldenes, gestern Kreisen und die Musik der Sphären ertönt. Wenn Nero schwelgt, stigen die himmlischen selber von ihren seligen hohen Hernieder, die Freuden ihres Brudergotts zu teilen, die Gottleiche wären als die ihren, wo Nero wandelt, Blatten Blumen, sangen Vogel, freuten sich Menschen und Götter, wo Nero wählt, verwandelt sich die Welt in den Olymp, Rom ins Elysium. Nur die Römer blieben, was sie seit den Zeiten des großen Augustus geworden waren, ein Volk von Nächten, spezielle Kern, Kriechen und Handischen Kreaturen. Heut nun wollt der Gott mit seinen Geskopfen sich auf menschlich Weise ergötzen. Rings den Palast, die Tufenswischen via Hugel verlet, streckten sich mit Fleuren mit von Grechen sehen, kostlich hein, welch die Tier der Wildnis bewohnten. Durch dieses wundersam gefüllt sollt heut Nacht des Kaisers Weg fahren, wenn sich von seinem Haus zum Circus begab. Den Heilig ist der Kaiser dem römischen Volk olympisch Spiel veranstalten, bedienen seinen Römern als Apollon Helios erschienen wollt, ein Sechsgespann weißer Rosslen kennt. Den Weg vom Kaiserpalast bis zur Arena sollten dies Nacht Fackel erhellen, wie sie noch keinem Monsterbleichen geltet hatten. Schon frühmorgens begannen die Vorbereitungen, zu welchen die Römer sich drängten, denen sie wollend Suckens schauten. Aus den Kirchen und Grafen des Celius würden die Christen herbeigetrieben, sie, welch, den Eugen Gottern zum Horn, Roman Brand gesteckt hatten, denn so wollt Gott Nero, dass es Excellentia, sie sollten den Eugen Gottern zum Rahmen Flammen aufloden. Insgern bracht man sie herbei, Gress und Jungling, Matron und Jungfrau, Mann und Kind. Das römische Volk hielt auf Vormorgia. Und es wird dies unersättlich, nachblattlichen die Mensch, welche todeschreiendste Vokalmusik war, entsucht haben, wenn ihr gottlicher Kaiser sein Römer die wilden Tier hat sein lassen, denen man in der Arena menschlich Lebenserissen vorwarf. Wie die Bestien ihre zerfleischt haben würden. Unter dem Gebraul und Geheul des Plebs, darunter sich Edelrömer, Senatoren und Ritter befanden, würden die Christen nach dem Haus des Kaisers geschleppt. Hier vor dem Palast, dem Palatinischen Burg gegenüber, wo selbst die kolossal Statue des Gotts aufgestellt war, angesichts des Forums, diese hochwürdigen Stadt, welch die Großroms gestört hat, nahm das Fest seinen Anfang. Vollbedeckten den Platz, lagen hoch aufgestiegt, an dem einen Ende zugespitzt, in die Erde gesenkt werden zu können. Nun kämen die Christen.
Irawata überlieferten sie ihren Henkern. Dies rissen in die Kleider herab, schnürten sie in Teufel, in solcher Weise, dass ihr nackter Leib hoch über den Flock hinausrückt, umwickelten sie bis zur Brust mit Werg, dass mit Öl und Pech getränkt wird. Darauf schleppt man die menschlichen Fackel hinweg, dahin, wo sie in den Boden gegraben werden sollten. Zu beiden Seiten des Weges werden sie aufgerichtet, vor dem Palast des Kaisers und dessen Bild sollten die schönsten Flammen lodern, die Jungfrauen, die Junglinge, die Kinder. Nachdem die Köpfe der Christen in die sonnigen Luft ragten, schickt man sich an, die kaiserlichen Fackel kaiserlich zu schmücken. Mit seidenischer Seid und phonischem Papier werden die Feuerwehr, die Blumen geschlungen, das bis zur Brust Krokus und Tazetten, Lilien und Narzissen sie umhalten. Die Häupter erhielten Kranz von Lotusblumen. Von Versuche, von Fackel zu Fackel werden machtige Rosen in die Zogen, die Wege mit Myrten und Zypressen bestreu, zu beiden Seiten der Straße Dreyfus aufgestellt, die in herrlichen Gefassen Spezereien und Sanelholz trugen. An Machenstellen werden Triumphbogen erbaut. Hier sollten die Senatoren und Ritter, die Flötenspieler und Sänger den Kaiser erwarten. Endlich war alles vorbereitet. Ein lichtender Himmel wollte sich über dem Festplatz, ringsum strahlten die Palast, die Tempel, die Götterbilder. Frühlingsluft wetten, in den Garten der Kaiserpalast schlugen die Nachtigallen, und die Menschen freuten sich ihres Lebens und des Sterbens der Hundert. Unter der Mensch, welch die Straße auf und niederwogt, befand sich Orchtulus. Vor einer jeden der Weilen lebenden Fackel blieb stehen und schaut hinauf. Immer von neuem in der fürterlichen Erwartung, unter den Blüten Angelits, holdseliges Antlitz zu erblicken. Und wenn die fand, die satt, was sollte dann beginnen, was wird ihm dann geschehen? Bei Kas Anblick entseelt hinsinken, bever der Leib in Flammen aufging. Aber war nicht unter den Weilen, und Tulus blieb leben. War was Gesture, sah die Römer in bestialischer Wut, sah die Christen voll heldenhafter Ergebung, hat gen die Götter presen, hat dies ihren Gott anrufen. Unter Machem verblieb Tulus stehen und schaut hinauf. Sah das Bleich, ruhig Antlitz der dem Todjuiten, vernahm, was dies von Göttern und Menschen verlassenen in der letzten Stunde ihres Lebens, kurz vor einem Marterwohl in Tod sich sagten, Mutter ihren Sonnen und Tochtern, Gatt der Gattin, Freund dem Freunde. Sie trösteten einander. Sie sprachen sich Mut zu, sie sagten sich groß, erhaben wird, die gleich Flammen in des Junglings Ziel drängen. Unser Herr, der leiden musst, was leiden, sprach, vergebt ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Lasst uns dies Wort unserem Herrn und Heiland nachsprechen dort. Das taten sie, das taten all. Ein Gräserment, och dessen gedenket in dieser Stunde, das uns gebeten ward zu lieben, die uns hassen und verfolgen,
zu segnen, die uns flutschen. Erfüllet den Willen des Herrn, der für uns gestorben ist. Wieder mein anderer, Harrit aus. Bald ist's überwunden. Bald würden wir bei unserem lieben Herrn im Paradies sein. Tu lass hort dies reden, und als über eine der Triumphpforten, die am Abend der Siegrechtkasse durchschreiten sollt, in goldener Inschrift die Wort las, ihr eigen Götter, sagt der Jüngling zusammen und wendet sich Jarlings ab. Es dammert. Vor dem Palast des Kaisers zog die Leibwache auf, drang die Mensch zur und besetzt die Straße. Die Senatoren und Ritter, die Sänger und Flötenspieler erschienen. Im Volk ward es still, nach dem wilden Ghetto sein Todesschweigen. Schnell nahm die Finsternis zu. Plötzlich erschallten feierlich Stimmen. Wie aus den Lufen herabschwetten die Ton über die Dunkelheit, der Stabige sang der Christen. Hosianna! Hosianna! Es ward Nacht. Durch die Hallen und Säle des Palastes ward sich der kaiserliche Zug, Nero, in schleppenden goldenen Schwanden, in den duftenden Locken einen Rosenkranz, denn der Gott, wenn im Circus der Welt als glanzvoltiges Gestern aufging, mit einer Strahlenkron vertoschen wird. Ein Skar von Korybanten und Bacchantinnen schwärmt den Unsterbleichen, Jungweberleisene aus kristallinen Gefassen Wolgeruck auf den Boden riesel, Sköneben spielten Zither und schlugen silbern Becken, brachten dem auf Erden wandeln den Gott in goldenen Skalen Brandopfer so dass dit Schwach den himmlischen und sein Gefolg umwollt. Jetzt trat Nero aus seinem strahlenden Haus in die Finsternis. Vor dem Gott erhellt sich die Nacht, aufflammten die Fackel. Der Zug des Kaisers ward gestört. Tumult erhob sich, ein Gedränge entstand. Was Gesture. Angstvoll fragt es der erblüßt Gott, für sein unsterbliches Leben sittend. Och seinen Vorgänger auf dem römischen Gottesthron hatten beonlichem, festlichem Nachtgang die Dolchdürmchelmorde getroffen. Senatoren und Ritter beeilten sich, den Kaiser zu bejuhigen. Nichts war geschehen. Ein Schwärmer, ein Phantast, ein Verrückter hat die Rehen der kaiserlichen Leibwache durchbrochen und dem Zug des Götterlichen sich in den Weg gestellt und gerufen, Ocher ein Christ. Wer ist's? Man lief, man führt, man bracht dem Kaiser Bestcheit, ein fremder Jüngling. Nimmt sich zu las, son des Priesters Satanas dort. Des Priesters Satanas, und es sagt des Götterlichen Mund. Was soll mit dem Nazarener geschehen? Und der Unsterbliche bedacht sich. Darauf geboren, der Satanas Sohn für die Bestien. Und Nero lächelt. Witter ging der Zug. Tulas war glücklich, was begangen hat, war kein Heldentat gewesen, wenn stens heilt es nicht für ein solch, aber glücklich war doch. Nicht Kas hat gedacht, och nicht des Gotts dieser Nazarener, sah den Heldentat sterben und mocht nicht lange leben.
und jetzt bereitet sich auf das Christentum vor. Unter den Gefangenen, die für den Kampf im Circus aufgehoben wurden, befand sich der Bischof, jener von Tulassen die Römer verraten, über die Gress. Es war dieser Bettmund, der dem Jungenheiden das Evangelium verkündet, und der es das Evangelium der Liebe war, so ward es von Tulas gehört. Der Junglinge Führer, das Jesus Christus euch für ein Gestebensier, das seins Schuld im vergeben wird, das seine Diesseligkeit hat, das Auferstehen und das ewige Leben. Mit zusammen wird vom Tod auferstehen, mit zusammen das ewige Leben erhalten, und wird zusammen mit ersterben. Denn not let für denselben Tod aufbewahrt, so dem Tulas verdammt war, es verheißen worden, sie Tich seines Sterbens wieder zu sehen. Dann wollt der Bischof die beiden vermählen. Nunne sent Tulas den Tod, wie sich einstmals nach dem vollen Strom des Lebens gesehnt hat. Der letzte Tag kam und die beiden getrennten sehen sich wieder, mit strahlendem Antlitz eilt dem Freund entgegen, sie flüstert ihm zu, wohin ich gehe, dahin musst du gehen, und wo ich bin, da musst du sein dort. Darauf laut und freudig, wie ich dir von unserer Insel ins Leben folgt, so begleitest du mit dem Leben in den Tod. Den Lieb ist die groß dort. Tulas presst die Gelatin sein Brust, mit erstigtem Jubel sie fragend, bist du glücklich, Acker? Glückselig in der Uigkeit, mit dir lautete Kas feierliche Wiederung. Dann würden sie Würmer. Eben sollten sie mit den anderen ihren Todesgang antreten, als bald vor den Priestertenes gerufen würden. In einem besonderen Raum des Kirches empfing dieser erfrigst Verfolger der römischen Christengemeinde die das Per. Toblassen Gesichts, aber erhabenen Haupts trat Tulas vor den Vater, sein Junggattin in der Hand. Vergib mir. Athenes winkt ihm heftig zu schweigen. Dann riecht seinem Sohn einen Becher Weins, der auf dem Tisch stand. Trink. Tulas ordert. Mit einer Stimme, die keinen Widerstand duldet, geboten es nochmals, trink. The Nam Tulas aus seines Vaters Hand den Becher, mit den Augen dankend, trank und nach trank Den Eugen Gottern muss das Leben der beiden Christen geopfert werden, aber es wollt barmherzig sein. Mit verhaltem Antlitz stand bis es zu seinen Füßen still geworden war, dann hob den Mantel und schaut starren Blicks auf die beiden Toten herab. Ihre Mienen waren still und friedlich, trug auch noch im Tod ihr Holzlachel, und Tulas trosiges Gesicht hat einen Ausdruck tiefsten Friedens. Da musst der Priester denken, wenn sie dennoch für ein heilig Satz gestorben wären. In Aven soll ein Alter stehen, dem unbekannten Gott jueit, wie, wenn jener unbekannt Gott Jesus hieß. Und wenn dieser Jesus ein wahrer Gott wär, ein euiger Gott.
was waren dan die Uigen Gotter. Undetenes stond wie einer, der ein Todeswan die empfangen. Wankt. Es war, als über den beiden Liedchen zusammen brechen wird. Dan aber sich machtig auf und schritt von seinen toten Kindern Weg fessen Ganges hinaus, die Skar der Nazarener in die Arena zu fahren. So war der Will des Kassars. Perforbeig fru Hlag über Himmel und Meer, glatt des Osteigenden Tags bestrahlt ein machtiges Schwach. Das langsam und feierlich dahinschwett, Morgenluft wett, über das Uig Antlitz des Meers glitt es wie ein Ersitten und Skoren. Durch die Wit Einsamkeit der Wellen lenkten es den Narschen, gegendissen Placken die Wogen Rostchen und Rannen. Zwier Todsschiffen dahin, Zwier vrinigt, der Heimat zu. Requiescat in pace, tulas, acker, requiescat in pace. Nd. Aus Philipp Reclams Universal Bibliothek. Pressjede Nummer 20 Pfennig. Von Richard Voss sein Durchienen, Amata. Liebsupfer. Zwier Antiker Zelungen. NR 5324. Jib. 60 pf die Auferstandenen. Roman. Zwier Bandi. NR 5411 to 16. Zusammen in einen Bandjib. 1.75 mk Maria Botti. Novelle. NR 1706. Narzisensorber. Das Wunderbar. Zweiromische Novellen. NR 4991. Jib. 60 pf Roller. Die Lebenstragödie eines Schauspielerin NR 5221-24. Jib. 1m20 pf starker als der Toteninsel andere Novellen. NR 5460. Alexandra. Drama in Via auf Zhejiang. Tuorfel. NR 2190. Maria. Schauspiel in 5 auf Zhejiang. NR 3275. Daniel Danelli. Schauspiel in Via auf Zhejiang. NR 3184. Eva. Schauspiel in 5 auf Zhejiang. NR 500. Jorgenatsch. Trauerspiel in 5 auf Zhejiang. NR 3052. Die Blonde Catherine. Ein Marchenspiel nach Andersen in 3 Teilen. NR 3454. Der König. Schauspiel in 5 auf Zhejiang. NR 3501. Malaria. Schauspiel in 5 auf Zhejiang. NR 3045. Der Mord des Zaren. Scope. In 5 aufs. NR 3556. Mutter Gertrud. Schauspiel in Via auf Zhejiang. NR 2073. Die Patrizierin. Trauersp. In 5 auf Zhejiang. NR 3606.
Luigia Sanfelice. Trauasp. Infantvorversuchung. NR 3590. Savonarola. Trauerspiel Infantvorversuchung. NR 3366. Schuldig. Drama in Drehorversuchung. NR 2930. True Dem Herrn. Skosp. In Vierorversuchung. NR 2100. Unbenbärtig. Trauerspiel Infantvorversuchung. NR 3001. Der Vatererb. Volkstück in Siebenachteln. NR 2918. Weih den Besiegten. Drama in Drehorversuchung. NR 2371. Das Wunder. Ein Legendensp. In Vierabtilgen. NR 4001. Die Neuzeit. Trauerspiel Infantvorversuchung. NR 2890. Der Zugvogel. Skåspel Infantvorversuchung. NR 3096. Zwischens wir hörten. Skosp. In Vierorfs. NR 3404. Helios Klassiker Ausgaben. L equals B exame Leinenband. GL equals B exame Ganzelderband MIT Goldsknit. Borns GSML Schriften. 3 Bandi. LM5. Byron's Sound-like work. 3 Bandi. LM5. Chamiso's Sample. Work. 2 Bdi. LM 2.50. GLM 6. Poetis Chunderzalindi work. 1 Band. LM 1.25. Eichendorffsches. Work. 2 Bdi. LM 3. GLM 6. Gordis Oswald work. 2 Bandi. LM 3.50. Goethe's Sample. Work. 10 Bdi. LM 15. GLM 30. 4 Hauptbandi. LM 5. GLM 12. Ergänzungsbandi erschienen nach und nach. Grabby's Sound-like work. 2 Bandi. LM 3.50. Grillparser's Sample. Work. 3 Bdi. LM 5. GLM 9. Horf's Sound-like work. 2 Bdi. LM 3. GLM 7. Hebel's Sample. Work. 4 BDLM 5. GLM 12. 2 Ergans.BDLM 2.50. GLM 6. Heinz Sound-like work. 4 Bdi. LM 5. GLM 12. Herder's Ostwald work. 3 Bandi. LM 5. Kleist's Sound-like work. 1 BDLM 1.50. GLM 3.25. Kanner's Sound-like work. 1 BDLM 1.40. GLM 3. Lenore's Sound-like work.
1 band. LM 1.50 G LM 3.25. Lessing's work. 3 bandy. LM 5. G LM 9. Poetisch und dramatisch work. 1 band. LM 1.75. Longfellow's sound like poetisch work. 2 bd. LM 3.50. Ludwig's Oswald work. 1 bd LM 1.75. GLM 3.50. Milton's poetisch work. 1 band. LM 2. Molière's sound-like work. 2 bandy. LM 3.50. Moraich's sound-like work. 2 bd. LM 3.50. GLM 6. Reuter's sound-like work. 4 bd. LM 6. GLM 12. Oswald work. 2 bandy. LM 3.50. GLM 7. Ruckert's Osgu work. 3 bd. LM 5. GLM 9. Schiller's sample work. 4 Haupt bd. LM 5. GLM 12. Fort bd. U2 Ergans. Bd. LM 7.50. GLM 18. Shakespeare's sound-like dramatisch work. 4 bd. LM 5. GLM 12. Stifter's Osgu work. 2 bd. LM 3.50. GLM 6. Allen's Gesamelt work. 2 bd. L 2.50. GLM 6. Deutsche Ursula und Ursularin in der Gegenwart in der Universalbibliothek. Press Pro Nummer 20 PF Kleitner, Eisenbahnstreck. 4557/58. Jib. 80 PF, Geschichten USD Bergen. 2625 2696. 2769 2963. 3323 Adlersfeld Ballistream, Die Blonde und Humoresken. 4440, Halali. Falstarschielberg. 4329 Algenster ed, Frau Rubezel ua Novellin. 5388 Bordissen, von und Fern. 4910 Bernhard, Die Glücklichen. 4050 Jib. 60 PF Bierbaum, Reef Frut. 5171/72. Jib. 80 PF bleibt Be Jana und andere Novellen. 4840 Jib. 60 PF, Friedrich der Gross Be Colin. 5098/99. Jib. 80 PF Bluthgen, Gedankengangeins Jungesellin. 3700, AUS Gerendersiet.
4232 to 35 Jib. M1.20. Book, Dimosferat UA November, 5435. Botcha, M. Consularee. 5094/95. Boyed, AUS Tantalus Geschlecht. 4211 to 14 Jib. M1.20. Bryson, Gemutsmenskin. I 5420. 5421. Zeus. Jib. 80 pf bus, Karl, der Dankbar Heilige and. November, 5500. Jib. 60 pf bus Palmer, Rief im Frühling und andere Novellen. 5461 Carmen Silva, AUSD Leben. 5400 Jib. 60 pf. David, ein Poet und anderes. 5154 Jib. 60 pf Eckstein, der Besuch im Kaiser. 2340 Jib. 60 pf, Humoresken. 621 1640. El Carree, Lachendiaban and. Novellin. 5516 N. King, O. Hein Stulting and. Urzulungen. 5401 Jib. 60 pf Ernst, O. Vom Strande des Lebens. 5000 Jib. 60 pf Iselkilberger, Brillanton and. Hittir Geschichten. 4560 Fleischer, Bauern Geschichten. 5062 Franzos, Die Hex. 1280 Frauengruber, Ossia Geschichten. 4850 4887. 5386 Frenzel, Horsfriund. 1820 Jib. 60 pf, Berliner Martage. 5366 Jib. 60 pf Gensichin, Zu die Sternin. 5208/9. Jib. 80 pf Gerhard, Die Stangen Jager and. Urzulungen. 5187 Jib. 60 pf Glummer, Frau Domina. 4285/86. Gottschall, Die Adler Hegzu. 2608, Der Verräter. 2570 Grabin, Der Tollhans. 5288/89. Jib. 80 pf Greens, Die Steengruberiskin. Der Kooperator. 3186, Lustige Tiroler Geschichten. 5100 Jib. 60 pf Groller, Ein Panik and. Humoristische Urzulungen. 4935, Vom KL.
Rudy. 5077 Jib. 60 pf Duborg, Lock in Bertha und andere Novellen. 4800 Hans Jakob, der Theodor. 4997 Jib. 60 pf Horschufer, der Flossmeister. Skarka. 5355 Jib. 60 pf Herberg, die Andere. Einmal im Himmel. 3381/82 Jib. 80 pf Herzog, Kommodien des Lebens. I 5049. 5050. Zeus. Jib. 80 pf His, Zweiergefangen. 1000 Jib. 60 pf Hirschbergera, Hans im Glück. 4666/67 Hocker, Lietziniges Volk. 3212 Hochstädter, die Tafel im Wald und Feld, Wald und Wiesengeschichten. 4894, die Suggeschichten. 5530 Holleder, der Flagison Uswehr and Novellen. 5300 Jib. 60 pf Holzheimer, der Held und andere Novellen. 5200 Jib. 60 pf Hopfen, Bosworth. 4400 Jib. 60 pf, Mein Onkel Don Juan. 4541/44 Jib. M1.20. Jensen, Die Urban von Helmstedt. 4421/23 Jib. M1. Hunnenblatt. 3000 Jib. 60 pf Junghans, Weisel. Das Gelobdi. 4981 Kleineck. Bergbauern und Stadtlu. 4196 Kretzer, der Bassjäger. 3207 Krückeberg, die Krähe Ua November. 5250. Kroger, Wohnung die Glücks. 4570 Jib. 60 pf Kalb, der Silbergarten. Der Stein des Pietro. 5336 Land, J. Die Liebe. Und andere Novellen. 5330 Jib. 60 pf Ling, Byzantinische Novellen. 3600 Jib. 60 pf Mackay, Die letzte Flit u Albert Schnells Untergang. 5236/37 Jib. 80 pf Milo, Novellen. 5005 Jib. 60 pf Mollo, Toteninsel. 5419 Jib. 60 pf Muhlenbach, Waldman Uzamper U and November. 4500 Jib. 60 pf Olden, Ein brillant Idee. Die Versöhnung.
4496 Ortmann, der Teufelswalzer und sieben andere Novellen. 4428 Perfall, Diara. 4130, Das Vallerine Parades. 480 and a half. Damon Ram. Roman. 5317 to 20 Jib. MK 1.20. Pestkow, Amabgrund. 2219, Suzon ND. 5112 Potzer, Hochvam Karlenberg. 3844 3888. 3905 Jib. M1. Dilute von Wien. 2629/30. Jib. 80 pf, Der Herr von Nigel Ua Humor. Skizen. 305/6. Jib. 80 pf Presber, Das Eichhorn and. Satiren. 4715 Jib. 60 pf, Der Untermenschkund andere Satiren. 4688 Jib. 60 pf Proils, Model. 4169/70. Rob, zum Wilden Mann. 2000 Jib. 60 pf Riekenbach, Oberschlesische-Dorfgeschichten. 4240 Riesa, mein erster Freier UAH 3708. Reuter, Gabriel, einst Totenwiederkehr und andere Novellen. 5001 Jib. 60 pf Roberts, den Namen. 4249/50. Jib. 80 pf Rosiger, p. Geschichten Jugestalten den Alpen. 4000 Jib. 60 pf Ludwig, Peter Lenz and. Geschichten. 5515 Rutnauer, Sommerfarben. 2499 Skans, Wacken. 4959/60. Jib. 80 pf Schnitzer, Wunderlich Lebenslauf. 5255 Skanthen, Father, der General. 4444 Jib. 60 pf Skowronek, Father, Garbata. Der Kailja. 5131 Spielegen, als Flyist. 4270 Jib. 60 pf, Dorf Coquette. 4100 Jib. 60 pf, was Die Schwalbe-Sang. 4138/4140 Jib. M1. Stern, Gluck in Versailles. Nannen. 4960 Jib. 60 pf, Die Wiedertofer. 1625 Tellmann, unheilbar. 3750 Torrand, Weiss Narzissen und. Novellen.
4540, Sainhertenskind. 4950 Jub. 60 pf Trinius, Towind ua Thuringa Geschichten. 3649 Villinger, Sundi D. Hale. Johannes U. and November 4900. Jub. 60 pf Voss, Amata. Liebsupfer. 5324 Jub. 60 pf Narzisensorber. Das Wunderbar. 4991 Jub. 60 pf Roller. 5221 to 24 Jub. M1.20. Weisserer, ein Genialkerl. 3400 West Kirch, Dieb. 3800 Jub. 60 pf Bürgermeister von Immelheim U. and November 5347. Jub. 60 pf Glatschamal. 4786 Jub. 60 pf Wichert, Einkommodie Ant. 3878 Strandi. 1227 Jub. 60 pf Witchman, Paz. 4501, Sanuk. 5084 Wickenburg, Franz Muschimer. Roman. 540 9/10. Jub. 80 pf Wildberg, Dunkel Geschichten. 5160 Jub. 60 pf Weiler, Einer Lob. 5359 Wilmitzer, ein Nacht im Mittelalter ua Gesch. 5340 Jub. 60 pf Zobeltitz, König Pharaohs Tagte U. and Novellin. 4200 Jub. 60 pf Das Brett des Carnids. 4311 Reklams Universum Modern Illustriert Wochenschriftreiche Inhalt und Vornehmosstattung haben Reklams Universum zu der anerkannten Lieblingsschrift der gebildeten Gesellschaftskreise des In- und Auslands gemacht. Reklams Universum bietet seinen Lesern neben spannenden Romanen und Novellen erster Autoren und interessanten illustrierten Artikel aus allen Wissensgebieten ein aktuell reich illustriert Weltranschau, ferner drei wird wohl beilagen, für unsere Frauen, Wissen und Leben Bibliothek und Prachtvoll zum Teil mehr Farbig-Kunstblätter. Viertel Jahres Pressungsstellungsgeber für 13 Heft in Deutschland vor MK. In Österreich 5 kr. In der Schweiz 5 Francs 50 cts, in Russland 2 Rubel 40 Kop. Sendung nach den übrigen Landedienst. Porto 8 mk die auf Feinstpaper gedruckt Luxusausgabe kostet unser Stellungsgeber Viertel jährlich 6 mk Probeheft geg. 1 Cent. Von 20 pf Porto Diakt vom Verlag von Philipp Reklam John. In Leipzig U099.jpg.
****** End of the Project Gutenberg ebook Kentaurenliebe. Die Toteninsel ****** Updated editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark symbol electronic works to protect the Project Gutenberg trademark symbol concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start. Full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark symbol mission of promoting the free distribution of electronic works. By using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark symbol license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Symbol Electronic Works 1.0. By reading or using any part of this Project Gutenberg trademark symbol electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property trademark/copyright agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark symbol electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg trademark symbol electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark symbol electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below.
There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark symbol electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark symbol electronic works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark symbol electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark symbol mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark symbol works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg trademark symbol name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark symbol license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark symbol work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark symbol license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark symbol work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg trademark symbol electronic work is derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work,
You must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark symbol trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If an individual Project Gutenberg trademark symbol electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark symbol license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark symbol license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark symbol. 1.e.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark symbol license. 1.e.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark symbol work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark symbol website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark symbol license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark symbol works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark symbol electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark symbol works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark symbol trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation.
You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark symbol license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark symbol works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark symbol works. 1.e.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark symbol electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark symbol trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg trademark symbol collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark symbol electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark symbol trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark symbol electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically,
the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.f.6 Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark symbol electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark symbol electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark symbol work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark symbol work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark symbol. Project Gutenberg trademark symbol is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg trademark symbol's goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark symbol collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark symbol and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's IN or Federal Tax Identification Number is 64-6221541.
Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116, 801-596-1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark symbol depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg trademark symbol electronic works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg trademark symbol concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg trademark symbol ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark symbol ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main PG search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark symbol,
including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.